we ma honom na mekọ na yekogu foundation ti adechi na boy machine the main kutu foundation me friend no na offer ba ku bi ka no no se me fa machine for enkra honom ma ye ye adwuma no nti ye adwuma na me ka chen so mamiska no do 20 million no da mam 10 million no da mam no so ska oduma me machine for 5 labels 5 me twa ka nshada anye nti o mamiska ska no so ni na 180 million Edumana na obey ya. Edumana na me ya man. Edumana de ono na beto. Ono na beto ni bibia sem. Mo charge na na say 180 million. Okay, it's 18,000. 18,000 mo say. 18,000 2 million 18,250 Ghana cedis. Okay. Na me ya den me charge eduma no na so aye den. Wate ase na ye den ke yegusu aye eduma no. Ya ye eduma na edu bebi a already asem na say bla on ka fa machine no me ka je say eduma nya machine e de be o say foundation ye pianhwi balo fofo mi ti e bodon ya ye platform e be den ye bodon ofo mu hono to akwa ka fa machine na me ka je say machine o nja na aye ye de ho de bodon no so on de anya nka no nto no abe den ba fa no me kwa na ekogu ye na eguso e to block ya two block de du be bi na me request confirm me me du finfina ka kama me wi adwuma me request confirm me nti o mo me no mo ye adwuma na o se nkanfo na me ko fa mo ho no no me mo mu ja na nya efi kuma se ko no ye nka kankara okay na egusu ye nka kankara o kom na edi ye adwuma man bi anu so ya fa ntini nti ya onu ye da na ye ke firi bi edidi nka kankara no nya bedban dokuna na de benkun fufuo ne emutuo na adin na okay nti yakwa na yakututo bi sa na yedi bi wa na yefiri bi nti odu bebi o ka chem se adwuma no meminjai na me oye kwesi safu no adwuma ma ye odu bebi no ba ka chem se minjai sese ande mesi bi ye ma adwuma na me wi a na kwa ma fa so ma ye den maji misika ma ye den maji no me no boy si ye adwuma sa no oblem sika ka kan me du twa boys no dia me no mu fie ko no me du twa obuka na ka me no menye bi po me ma ka ji ma adwuma nti no yegusu den ye adwuma aye adwuma ni na den ewie na mka janga bo sisi a adwuma no ye mbo ochi na ebe wie nti onfa balance ne de ma me na ozu de nka ye adwuma echi mi hwe de be a no den na mka janga adwuma no ochi na ebe wie na ozu do ade chi na ekọ na ewie adwuma no na mezi ewie adwuma nti onfa balance ma me ne de yambla ogajam se balance be na ejuma me no den ekwe ejuma me no ye no me hieska won fa ma me biso bibia won den won fa ma me nti sisi a na me si na me de me ntu egbo esika onu oni me pese oni me de oni mi antokwa ma na ebo hold be se me ye obobu me wie ejuma no mfa me sika ma me no kwesi safu no so me ye obo na obobu me sen me make no hold me o di hold side am hold here no we hold me okay na bibia na mbo na so no me so bia na me kobo na me wonu fie na na obewu na akafa sama aka bibia na ndem ankasa some boys na me no ko no kra we hold me na den kra na ba ko e do video na man ankasa na no me yere iyi bibia na me ka jan se okogo hwe adwuma ka jem se adwuma na ma ko hwe no me wie nti obeden chi se bibia ansa na ko ka chira me na what one fence for no what one assassin no we sit down was assassin da yen sit down was assassin protect na assassin okay enti on face kan mo won ye no ade chi na so kwa akohwe adwuma no kwa ya akakitu e bi o se me de me ye no me de me ka chen so me nko no nka che me kwa ka che me wie me kwa ka wie adwuma mfa misika ma o ka che me se me ni na kola bi nko mo ba mo ni no nka yisika de amfa ma me na me ni na danfo no kwa me mfa se free ni fi okọ bebi amoba mo Akoma edwo se akoma no enju a oye hwe a enye yie de bia gidigidi yesi egumuna e de gi ade a unsa beka na ekirasem e na wo sere nso na wo je nso a eno nso ye papa eno kra de san bie kwan e de mawo ye mamu good afternoon e de ba akoma mu nsam dwumadie so enedwa da ye jamu hofia da no memenda enya sab kitwa okumasi akoma Ashanti marathon ye tu abikama ye nentu nyina yen ya enso ye nya hode mende dwada ye de akoma mu nsam e de ebremo enenso enkomo e wo ho ene eye part 2 of a previous edition na ne yatete bi ahua e wo ase ho
ena me se ne soro ha je so mtiti bi hwia me si da bi da enso Peggy ene ewura wa he yo so mama jai otoma ne wa yeso ye beto ama ne wo no mu enti ye mam good afternoon biom edeba Akoma mu nsam dwumadie so o hwe yen ewo Onia TV o hwe yen ewo Facebook TikTok ena YouTube enso ho ne de wadaro ma okwa you like the page na wa comment then you share say be ya wonu bi a wo ba bi no ono so ehu enkomo a ye di ewo hanom sei na wutie ye ne kase pa no ewo Akoma 87.9 ye Kumase Asante Mantam mu ye ne City Mall Kumase City Mall no ena edi ihwe ne wo pepepepe nti de odru Kumase a wo se wo ko City Mall odru City Mall na Akoma FM ye ya bro nsan pepepepe shren ena ye si junction no so a ye di ye kwi ewo hanom sei ye frame me beaches Pioga bra obetimi aframe me Aunty Bea me ni amma no ye afa ye ho setetin ena ye de abetena TV so ni radio so a ye de enkomo a emu ehwam ye de ebremu nti frobi so e no fa ne fidie no ento ho na enra kwesiada mene na me team so fuma mi bi preach na no wo preach ene kama kuma so pa se ya catch up say breast cancer month ne de me de ma de ya ena me de be kasa kire so wo se bo me bo a na che sa akada be mienu bi na de be ka kire mo a ena ya ka kire wo betu ho anamo a wetu ho anamo ti so fuma me na sam na wo ka no e see a project ya this year ye so na me se ne me ne mo so e ba be share wo say think of others dream obi ehu na bebia nyankopon odi waduru no ana odi wasi no ene sika nyankopon odi ama ono ene ahofama nyankopon odi ama ono sanka ye wonko a ewra anka wo ma usa se ye wonko a Peggy a anka wo ma usa ene ye me nko a Aunty Bea so a anka wo ma me sa na emom se ye beboa afoforo nti ene wo sanka wo ma wontade mienu no wo ma wontade nsia wo sanka wo ma uska 100 cedis no wo ma 500 cedis se be ya ubetimi ache amana so obi so enti me ken ya no wo se Akoma achede no eno a ena meka onyonko da eno woda yesi afi 2024 ye bronye ye ni ye nuano ma omuda enedefie ena ye ni omu ebedi afi bronye ye no kre ye ken obi se me obi akoye ne boni na me mfa misika nkonko ta aduane mane nkodi da bi ayese wakọ asori na auto collection no wo gidie se collection na ode koro Nyankopon e fa so na we hyew se sofo ni bedi so ode betoka so ode be ye den ye ho de e yo ne Nyankopon entemu asem enti enhwe bebia ye kọ no na emom motivation na se motive na e tired kro na ye kọ akoye no hwe no so ne bompa ye gu sika na wo pese ode breye bompa ye fegu so ebi mpa wo sika na ye de kọ no e kọ sani pa bi e wo prison ho ombra no na wabeye odefo bi a ono so beboa ye nuanom bi wabeye titiri bi nti enhwe bebia ye kọ no na emom botaye na esi ye ni so se ye pese ye nuanom omo ho no omo nso afibro nya no omo ndi no okwan paso no eno nti ena ye sei ye kọ Kumase Central Prisons na yakọ akoye omo adoye na mayentie DSP Dina Danso ona ye Deputy Public Relations Officer ewo Kumase Central Prisons mayentie no meba minuamba no wa ha yebedi nkomo okay in fact ni anchipa say madwen ye ho na nyamboa December no 19th moba na yepo ne de ye bie no kese so de bibia mo ba ye bie mamo no okay afi wensu ye bia to na ye bestre etiefo ahwefo organizations ene oma soma sin nyina se omonye mommoa na montimi emeye yenso mmoa sebe mommoa na ebeba no ene betimi aso bibi mu ama emrantie no sede ya kan once the 80 pesos entimi nye ti ye hwemanim adofo ye sremo mombeye Akoma management for mmoa omo so mbeye Ghana Prison Service ana se Kumase Central Prison emmoa edamase bebre na ye ni so ye general commander anemu officers anemu any inmates anemu eda management ase so ma dwen ye ho o ma fa nko baby foforo na afi we die yesi yanko nyanka bia ma no beba sabe pepe ye ni so ye damase pa waka mema ne nyama omuhia emma ne ho no e dey
pa na ya omuhia me so mebobɔ so but mpese wa woka ansana obeja ye hɔ akɔna nkomonde aka no meni atiye se meni abema no meni atiye atoaso ma no eniama ye hia ne no abi no muhia ba nsonson ye kakra bi ne wom eye eniama se bi ema di besisi omuhu sa any panties and braziers and other things nti eno no be ka ho a ti eniama na emema ne hia no eno abi na ma ne nso hia ati o se the sanitary pad e ka sa pepe ye da sepa yo enti ye maame ana ye nuaba Dina danso ena oni yen edi enkomon era good afternoon Aunty Bea. Peggy good afternoon. Hi afternoon. Hey, nyasam ketwa. Na brofo na ba. And then nyasam ketwa. Mo hwa fe papa. Ena Monday. Ena Monday. Ena me birthday. Muti hwe hwa ya akono. Ai. Muti hwa ya akono papa. Yes, ya. Aha. We di mamu nsia. Me na me o se me hiesia mo. Muti anu ye tie. Weekend bibi akoye de. Erade adom. E mi kan se mo betu bi. Erade. Me kono the guitar. O kono the guitar. Yeah, sure. Peggy also eh. O me to be. Utubi. Peggy no. That's to speak Kobe. Okay. Say video no ho ye be. Ye be hwe. I am him. Mo ni petete bia wo ma na ye. Na ye wa. Da. Inti ya fasa akwanya we say so na ye sponsors amube so ye mu Akoma Ashanti Marathon ye damase. Say de bia ye su frem a moji ye nso. Na we nso moji ye so ma ne ye fe. Na oba free Kenya. Ye tikumase ye o ye tibi entu mi ka bi mo oba bi free Kenya. Ebe wini a women's edition no and a mema so upper east be maybe so ebe jide coin na kumase for yet ya ama ye difufu ama ya say de ye tibi entre mi kanibi na nyame ya dom ne etinkwema 2025 ebe sanya abaso making o ye corporate organization bia no obetwa osika na to ho befu wo say obe title sponsor because emrika bia ni hono ma e chen Akoma Marathon no ya jibe bia inti sponsors nyina ye damasem pamu ye bebo mu nyina mu din na ya damase na ene me motivation na me ba ye say think of others eti no others no ene ye nuanu mo da na duafie ana meboa dwene afoforo ho inti afoforo no ene ye nuanu mo na duafie no aye ko mo ho no mo fa kakran so me so e na afi de niama na omuhia no mo fa bi tutu dwama ye ne de momo number no so atudwa. Okay. Aunty Bea say nke no anu waka ne nyina anti wo se wutie preaching no se dwene afoforo ho. Eno na dey asem a wo kasa de afa ho. Ti asem tire no se de e ka no a yesere mo mma ye dwene afoforo ho. Enya wo nko awu nti wo ka bibi se ye me nko anti a Nyankopon no ko ma me de e bro so saa. Nti wo ohun ne se metimi ayi bia ma menua. Metimi ayi bia ma afoforo nti ena ade a mehia baako no akoye mienu ne miensa ndise me de baako chekra mpa enkame ha nti yesrew sika na bia wonya 200 cedis bi no se bio 350 cedis sa we 20 kura enka uche mienu kura enka ntia ana wonya ne sa no nse oto no ma sometimes utimi yi adoye bi unexpectedly wani na so bo se obi etimi a che usika bo se eh na we mpa me che ye na ha me mekani se me di ho me wo ho adanse die me nya ho nhira no okay me wo ho adanse die me kwa sorry na no mo ye yibi contribution bi sada na me sika aka me ho na nya sika bia metimi dia ye bibia ana me sorry na me de call ye me sinya ko powe die me ne wo to nchia Aunty Bea me se me ka hye nyame animonyam de Nyankopon ye ne sa akwasi ada no eye dia me de instant. That's right. Dia me de ko ne bet and bet 20. That's right. Free of charge. Ye sorry step here oh. Okay. Me anti ba ko so de me ka de ko to na say me fa ko to ofre na me nya kese e fa beti. Enti yesra ma do ye de hu hia pa. Ti mo adaro ma say de Matthew 25:43 e de eye ye nyina so e de aye sa adestrede ye pa mo cho mo mo aye na yensu yentimi emu afoforo se de be ya bibia be kama me da say Peggy Aunty Bea yo Aunty Bea said de mu Christopher mo kase omamu ewo nshira ese na oje enkremofo so ogide bi se zakat almsgiving ka omo 5 pillars of Islam no ho enti obi be hu yes ankremofo de omo ta di Aunty Bea nya bibia o owogide bi se oyi bi ma obi a ne hawo any pain bi a okom no waboa
eyi saa ade ne free nipa kro no so ena osa wogidie bi se eya ade bi a ode se bonifache ede free nyankopon honom na wode se bonifache free nyankopon de ba bia eye nhira enu nti na bibia hu kremoni bi a wonya bia brusu bia or try say like obe give answer ode se bonifache no kache nyankopon se de mayi ye homo ye de emame ye nua owura owofia ha ye kai say ye sister na bibi boni to ye say ye koye ne surgery that the only first person or send sika to your phone so no what haya no send ye and was so bompa ye guskana or send obedi adanse onya in returns but that no so niska but the way sister ni sika na asem eye ne ya nti etiefo sometimes men ka se wudi dia me ansa na waye adoye dabi nti ada me ka me se de wudi bi eye bia no ye nuanu mu gu na duafie no mu so di bia eye anti bi say ye bro say ye nkatia yayam aduane bia ye no a eyeyie ade bia wo de ye wo office ade we dem de ye me ho no efe no wo de ba ye de beko wontumi mfa ma o frɛ ye numbers na anti bi bia wo bia ye be ba baji ye nya adwen say December 19th ye Kumasi prisons ne de ahane salaga kwa na ye betena ye friend say boat so akwakwakwaje a me ne ewra ye beko sports wo ho ye beko akwakwakwaje nti esre mo mre ye December ye didi ni enum wo ye fia yanka o mo so guo nom na me se prison obia fie potential obia kasa bia na nka mpese misua pa na misua ye medin ye hausa oti hausa oh na na o so easy so so easy we nti oti hausa mam one sentence or hausa mu na Aunty Bea oh na dey ya echresa se bia na omafo hwe na Aunty Twi no se de yeke oti afa me kɔ na me hwa de ene ma me nka ne local one ankasa fafra ene kan yo Aunty Bea Kumasi mine Akoma prisons tiwela Kumasi prisons ti beni me ho atara 50 pesos de ke engete full na poe te taking tabo se bambo binela zina ma taking bini bere ma taking bini prison de la nera wo yire so da en opportunity se bambo binela badele zuba be bakinta kula nerba ai dan la yelin tabaking bini so Kumasi mati benime ya tarafin ya reka song to taking Kumasi prisons Aunty Bea me da say o say diversity no aye the papa penti mo so me fanti na me de trado listen there Christmas 19th December o da fanti do ka fanta na brofo ne nemu enti nyame ya adoma December 19th ya Kumasi Central Prisons ye hia obia de ombra number supporting him say we mu e wo beans e wo anwa e wo ngo e wo akokɔ enter clothes second hand clothes ahye na we empia na ehu hia de yes ye pe e frɛ hia na ye ba abaji mbesiafo no so wo hia sanitary part o sa de seboso mo so a mama ye no wo so wo ye bi nti wo hia sanitary part nti wo mbra hia nyame bia ye botum ye da Kumasi Central Prisons say wo cook so na de beba ana soft drinks a e de ba ye baji bia bi e de ba ye baji nti ye po won chew won support Akoma FM won support Akoma munsam na yenko Kumasi Central Prisons na yenka ye nuanom adoye last week ye bo won na wode won ska ba ne de won ase papa ende ye ntumi ambodi won fa nche nyame ya adom achi na ye ba won so wode won ska ba no ye bobodi na ya appreciate won gesture no etasa na fei number na opesa wode usika ne fa so na nka men kan kran kakra nkran ne dia ye broken ye number no 0530 507849 0530 507849 edian ebeba no James Agblevo Akoma FM eno na obetimi de usika no atoso so ntimi mka nyama ya mbo ye nyina bi emfa mbre ye ne a wo de usika no toso a me am ne ewra ne pegi sada ne atie dwom ne akodi dwa no fe ne de cameras atoso ne de abekire mo se musika na mo de bre ye ne ama na ye kototo ye no enie na 19th December ne de Kumasi Central Prisons ye ni omo ehwiabom sada no ye da mo ase ewra ye nko ya boafo hoi okay Aunty Bea me da se papa abusuafo ye nko ye na boafo ne nchen san so mo na atobre yi dia maye ama ye di dwumadie no eso mo ne santi ye kwa grow fine for akache ene mojedo papa no aba adwaman so manfo nyina atu aguso enum bie na edu o makagine mu ebo won ho ban no eye grow fine mojedro ye de yankase natural cocoa ya ene ye dia ye
ye mfrafra mu sabi basa bia ne se anti grow find de wono ma wunya ha obia ewo achire mo a moye ma sabi mo menses no emmeye anase mpo eba na smoothie paints no make am full grow find mo jedro ene de amamo ne se anti ebia no ma di ho adanse o mo friend Dr. Menses enti won so je grow find binom na endi wakagina mu upe bia to Akoma Herba kejeti amrom apidank Herba kejeti amrom smart Herba wo oboase PFA pharmacy anafe Kolinak Herba ewo Ashtown ena Kingswalk Herba so ewo enkrempumpuni mantemu dodo mu dia na wa Fred Dr. Grofine ewo 0244596532 na won so agye so na ma wonupa ato ka ne so nam enti wuhia ka no a aye gina no na etobi Home Sweet Cereal Legume Mix ewo adwaman so we Tom Brown edin wa nanso Tom Brown ya ye keka di ya enti woni abusua no aya mundi breakfast wudi ana wadi wonye kokonto aso wasa atoda no asesem na wadi Tom Brown kakra ne ye kan fama wa ye papa no sa Tom Brown yi ye di wheat emo na soya beans ene ye di aye ne senti aya pebidi wonya wasi chire kakra wodi si just 30 minutes time aben wona wo kono pentemu a we na mekanfo ede ama wo afi wode milk ne si twe ne enchine ketua bi na wodi apitim na aye kama na aye hwam na bibia akọ kama pa na upe bi ato obenya bi Poku Trading Kejetia Gate 4 store number F3280 afi Dr. Mensa store number C14 Omoni Osons Chemist ene hwe anymore Edum PZ bia ya free spare parts and afi Edum Pampa so Ultimate Lane one mobenya bi ato KO eya adehye market ebi wo ho ebu akwa ofen so tano so ena atonsu dodo mu dia no afrem panyinfo ewa 0246697358 ena 0546921728 Hematos Blatonic enso ewo adwaman so we efri asp pharmaceuticals for wonum akache enomode aba adwaman so unya binuma wanumu atu a wintimi ne die okokete so a wintimi na ya de hwankramo no na wusi ntenten no edupa ye hematos na mekanfo ede ama wo besa aboa na boost immune system no folic acid wom and afi iron 3 so ewom enti aboa ni padua ne nyini ene ne nkanko ya chi kwan ewo eje so asaman dodo mu dia be 0559 408555 na ya je so Samaritan Villa Resort and Conference Center ope bebia dadojo ho na wonso ho atowa ye home away from home Samaritan Villa Resort na meka for dia mawo se ufi bebia be piemu e wa Asantemantem Kropo Kumasi mo no akoda ho na abeka se we die we chini guest house chini hotels ahodo akwa resort ahodo nyina na Samaritan die wo mo edemu ebefua enya asem ketu akra wo mo achi kwan wo St Hubert Seminary wo mo eben wo mo ben St Hubert for the senti Santasi na mekan ayafo ni chemu ho bebia afia be piemu wa Asantemantem Kropo Kumasi bia no akoda ho mo amope bebia ya mo conference ahodo no so omo conference room spacious one park se boyi mo be ko ho no mama kwan kraka ni senti ya for ni chemu na mo kwai mo conferences ahodo no nyina ewo ho from ewo 0322495180 Traffic Studios yan kan cho set eba na printing work bia no a fa bedan omo na omo enya ni kama pa emfa ema esan se yawa printing and yawa printing se ba na billboards akese afi banners akese na wo pe savenes bia na wo pe opese brande o ka homa o books na pese brande ma wa yemfa mfonyi ntu bibia ho a wo mo eya de se hwehwe mo chicha kwan ewo Angraga Junction omo eben Iron Bed na wafre 0247103561 and afi 0574010101 Aunty Bea Beda se minia era na ye ndwumadie se ne ye kan ye ne fante no nyambɔchina ya bɛka nkra na ate menti o abakasa na ate twi ne nko a twi na nkote yen kasa na ye kan ne o nti wa spice program na ama my sister last week obecha yen kakra o se frafra na pegi kan no na fante na me kan ni nti no Claudia's Boutique ohima Claudia Fian kansa ma me nyako owo USA Claudia's Boutique mi amini aba o say wasan di bi asan asan di epefu nyame nshira yemfa there be pachanye lunch ye Akoma prisons achede eti Claudia's Boutique Claudia Efian Cancer over USA Ratland nyame Asia pa say
me dwumadi aye di nyina metu me sufra wa na wagye me so se enne nso de kan no aka wakoma nti de nka ode breye no wa double na wo de e ma ye nyame e sha papa na wechia me maame Rose Bona enso e de amame sanso e na enuanom bi enso se ya ye ka se ye omonso aka omo akoma eye Stephen Bonda, Emmanuel Mensa, Abdullahi Aminu, Justice Hammond Jr., Isa Suleiman, ena Kofi Inshra, nyame enshra mu ntimi di Kofi Inshra ni din no edi shra mu a ennese ya ye ka sei monso mode no edi abreye program ni egusu na ekoso na wode e ba yebebo din ti sa de anyame ya adom akina de yebenya no yebesan aba bebubu mu nyina mu din na ya appreciate mu ewo kwan shronko eso enti utie osia bisa se momo number ben ena Aunty Bea yensan de yesika no emfa embremu eye 0530 507 849 0530 507 849 Edian ebeba no eye James Agblevo Akoma FM sa number we yanso se o park woni amani si ho na bebia wo ne kwan wa na untimi emfam emba kumase ye office ase ya ofre ye na bebia wo bia no ya ye bepe kwan ni aba ba abeje eniama no entimi nuanu mu amasendi musika no fiti last week ebepe na no pay sa bre nyame ehira mo se bo boa ye na ye de Akoma prisons achede no ede aba na me nua be ma ne nra na wotwetwem no ba ye se ne ye part 2 waje na konwa na ansa na obeje na home ketua bi ma me nka nche ose egusu a cheska ewo Akoma FM yenjumadie no eso eye Akoma cash out ena ye enti se wo MTN number se wo telecell no wa dial star 439 hash star 439 hash no wa pick number 6 eno ena ye Akoma FM no obetu ana afa de woto 5 cedis woto ba ku bia 5 Ghana cedis ensu ska obenya no unya 500 Ghana cedis into de tifrim wo de 5 cedis akoto na wenya 500 Ghana cedis Akoma mre no ye cheska ne bi wo ho Akoma sports ye che bi e wo ho ansana ne kese pa no Ghana Akoma no nso Sir John enso etnasia ono nso eche bi e wo ho we Media General Radio Entertainment and a National Lottery Authority en nam so ayede sa dwumedie we sei ye de ebremo minim da sefi ekunfi etwem enyo edin na me refi kakra kwesi bedu ofi ekunfi etwem eho na efi be ya dabe me wokumase me krom ni hon asa da no bi sense me den na me aha me kai pa but kumase na atna okay ebia na nde ya na obiri tei we hu ana obiri show iti bone tofa kitwa bi nkomo no bone tofa kitwa bi na yenti ase nde mix na me de comedy asha ase de no na me de nam pa cho me che fans Akoma etifo nyina abenta bi di kusisafo o nkran ana me machine ni ofram se me edwuma bi ma no na edwuma na me no me siketue no aye mentem ho ase na me de baba damu me gidi se amoto nsa frɛ no mo frɛ no suka so okeka no ensisu papa ana oyese odiska na eden ese me ska we iska ben a odise ne me ehwe ni me sa ska na eden amba okay ana elfanse enda bran enda jude ya eden ya sen aba se me bana ma bahwe se stila ne do kan na eka ma eden me hu kan ma eden yo na edwuma ben na oye mesin waka eden poti na obefa ma okoye ewo enkran ho se abia fe na ne ya obi di fidie na to ha nti se be ye obeti ase yi okay mo no from se wato asase bia mmene yanko 2 plot na me estimate here dem ma no na me estimate estimate ni na 118,250 cedi okay na me de sen no no ga chem so menteso no ga chem siska madama no enheda ndoso ma chichem mason de carpenter de na concrete nso de enti siska madama no ayese eno anu no no so aye den wate enti wate no ono fa ka afini fie eba kwa benya ye kwa klanzo ahona ya aye den ye wo okay obafam hwibalo hepan ni shovel sini nyoma na de pickaxe na ado ko ni fie no se me den me ka start edwuma no na me di ni pe firi ha no me den ye do ko e
na me fa amanfo ho no so yede eka no na ni na nse adwuma no ye tu foundation no wa nya edi ka free akọ nya na nke yede eye adwuma no ti ye tu foundation landguard fo yede e ba pame nti oba me no ya tno 2-3 days no ka chena offer isi ano adwuma ye no landguard fo aba pame yan so ntumi nkosa site one de nke ye adwuma nti se be ya omyambra kumase na omuka wia ya yede ya sin abeto so no oje kwa me yede ya bae nti okumase ana offer me se o ma kan asem na ewe ntimi yede yan san de yambra na me ka chen so mate na me ye adwuma bi o me nje adwuma na me ye no na o je adwuma na ntam nje achina me de minsim misumi yo be adwuma na me so de wa kasa ma yede mate no me sima o ma jintim ko duo me ko do akra be ahomachi nti me fa ka be 7 me ko du ni fi ho no okay no say me ko no mo di machine de mesi concrete esi wo no me ka chen so over machine no ye use a maboka na adwuma no man estimate am say be high machine be ka ho nti me ma ho de na me ye den me de be also machine de no aneka okay nti on de ma mfa nka ho no ye guye no no atotu a workers ne ka no ade chin no me am pe machine for nkra honom na boy na me no ko no e machine okay na ba ku lebra me pe ni mpaka na ye den egusu ye adwuma no ohwa no am miska kakra na me de ye adwuma ohwa no am miska kra mfa ntom ye adwuma si na be ya mo ba ha ma ono ndo open order ma me 10 million da ma me 20 million bi 5 million bi go to mem 2 million obi ama je adwuma 180 million no am 2 million ko to me da ma me okay no me gusu ye adwuma ye adwuma na edube ma ye adwuma na wi ankasa amfa balance ma me a nda me ba ochina me ba me wi adwuma no so me tena on 4 days me miska na me nkok ma se me kon fi mi now balance na kasa me balance na ka 80 million honum okay boys am no mo ko no o se me nyeska tu o mo kan yin na ye den ye ba ono o me miska nti boys am no mo ko no de no mo siska ka kro mo na me ka chen sa de o mu ndi kan na me jiska na ye den aba o sheni den mo no mo opi abanji o so kwa akohwe adwuma na ansa wa tena ho ma de asa na o ga jem se adwuma no o den o kwa akohwe no okona mi wi a na me nya ta man mo no akoe okay okoe o ga jem se adwuma mi wi e na me se de adwuma no adwuma dan na me ye na o se pela ba ko 8 yasin ba ko nti me konko trio so kakra na ho na me am bobo a bibia me guye me wi no maka chense me wi onu akehye ni de metwufo no friend kra o yeden onfa nti wan fa osika na ama wan fa mi sika na ama me na o se mi ja me tuzi ni bibia yeden eba me ko madam fu bi wo no me kaka chense adwuma me ke yimpa na yeden ama mi sika na madam fu se sa de a menji school na me yeden me mblo kumase okay na madam fu me sika me be kumase me bedu kumase so mi twufo no friend na onfa be edi be sen ni 6 months okay nti last time na obaye no nti we ni tofan bom na wa gba ama ye pese efu from Thursday no obaye no ebepem sabri effort ben na di bakro ben ne ka na semi akosisafo no akosisafo o na edwuma ne wo hemfa o damfa kwema wo akra okay nti ya wada no oba wieye no anopa na nkasa one ne kasa na o se oye ode o so o sen ni skani sisi a na ska we ska sen a me na betena we so mpese meguru ni mazi na me ka jenze meguru ni mazi se me so skani bedu ho na ache o ma me no mu ye adwuma mintu obi ka de bia o mu twufo no frame o so odi akra na ba ko age no mi TV ade no je medene kan jo no so ska no do ko TV na me se sa de a onji media na on hwe ne ta ma me se be kan ska no me de mana na ma de ma je media no no so ko 6 months me hwe TV me ti onum oti ho nti de yi wo nua TV so nyina wo hu hwe no ani radio akoma ya na wotie ni kakra sa kafra why yo enti ya wada no ono otu bi ma ne ye hwieye no na wo free ha say na wo koy no wa fra to bi ama ne wa na say wonte ni nka na yesem bebrebe ni nyina akosi say maintain nka say yeska ben no kra still wonte ni nka stra maintain nka sa eni eneso ase atu bi ama ne ye pa nti ne ye no part 2 no na ansa na ye be ko part 2 no sintu eni tofa bom ene nne minua be ma na bo no tofa na ansa na nne ye be ko enne ensem na ho na anamuntu a ye tu o case no ho no ye de abremu na enche bia minua be ma DJ obetna say na yako good morning on de ye wi akra ochia good morning na me nko Activa International Insurance omode active lady program ede aba eboa emma
insurance eboa mo adwuma sem se be ya eja eto shop mu nsuo eyirifa wo shop na unya accident se bio ukunu efri ma bra wabo akokra no omo betimi edi aboa nti fa ho ekobo active lady policy eso se be ya asem to wa titiw se eja ebeto shop mu nsuo be yiri afaw ene de keka ho nyina no active lady insurance no ebe ma uska na de kese no kra ne se so okọ maternity leave wo maternity leave no na omo sign ma uska stipend bosome so ayama kakra se gito eduane di one oba no nyina unya ka akwanhia na se accident bia wo akwaniase bia so a eno so active lady policy no omo ebeboa kuma say from number 0243781619 and omo WhatsApp number enso 0257370377 omo kuma say edum dufie towers wa Kesben dan kese ni mu no udru ho no ma na wehu active international insurance and ayenia Reverend John Tay Memorial Institute me kan ye wakai say ye school a ache papa Reverend John Tay Memorial Institute or say admissions koso para say obanerie school no person okoto aso no general science, general arts, visual arts, home economics and a business or ye be ewo ho John Tay Memorial Institute or senior high school SHS no or junior high school JHS no primary ena entotofe wade ni nyina ewo ho school yi utis Reverend John Tay no say ye Christopher school into founded on Christian principles ena or the art school no ema koho emema koho ene kan co-educational no or boarding ena day enso ewo ho into wo baby na ope baby de oba akọ yatete no nyamesum pam yie na wasua de achechefo papa wo ho mekere oba na de general science, general arts, visual arts, home economics and a business Reverend John Tay Memorial Institute. Frey omo number C 0557 804701 and 0243442602 or say omo excellent academic and a moral grooming sebe ya umano ebenyini ye abranswa na omo addition semon so ebeye ye DJ Ike boko die mintia afternoon say we product no a good morning into good morning we are good morning for one we yankopon na adom na ya yan habane na adawroma enu bi de mane ebubo bia yeso da ye kwa non stop obi antum stop non stop masum hu ye papa me be me hu mu hu fi ase wansa ne da fo so na the design no ye o so wara pocho chedo mo tuma atwana nka mo twen epona na me na ma kwa ifa lunch ni feja peg ya na de ra ye pona peg mo she yellow not ni panye chedo ati good morning here babisha edroni nie na de oba bia ofie bia benya bia no good morning heba mesha obapa de atia ni say ewiase no yankopon ni nyansem no obo onimpa bia no na onim say ebre bi baba onimpa bi bayare nti o ya abrofo egu beebi na o ye bibifo suku beebi na asamba ko yankopon ka kire bibifo a ademitire ma bepemenda ye nananom di so ebo a ho a ende yanso so sanke ye kai tete atempo na akofo so a kanyare wabasa ebi enkekan no ose munni aduaba na momfa na hahan no ensam ho yare anti bi sa asem wei ayameda bepemende enam so ma me nananom awo bebrebe o mo wo na ade na hospital sem bia enim good morning heba mesha ye nananom tete ndro na omu ehyesi fie na edura no pa sabi yen kurase fo nkolai ye nonom ade bia ye ho dendenden no eno ebi na ede egu bottle mu fefefe ya package a ye de ato wo video so no papa eduro no eye moja ni ntini mu adwuma entini pedua na ekura wo no yankopon nyansem no oma enkomo bia sa nkomo na ese sojeni mu security man otigate ya ni uduru wa na wahwe wanim na wehu wo sa wo de okoye adwuma ne na wama me kwan but obi wuram na oma ye bibi papa bia oma ne kwan da sa enkomo no sa na tie woni pedua ni mu se ebesi adeboni bia kwan woni pedua ni mu na ama ni papa kwan na ade papa kwan ma na ewuram ade papa na ebi ni sai osanka wo sora na pa wutumi didi kama ekoni pedua ni pedua ya ahoden kwabra ni sementumi didi na nkomo na woni pedua ni ma wo kwan ni watumi edidi tu wosa num nsuo na we live life kama but nkomo no na be ma kwan se didi ana se won didi se ne ho ya mra wutumi didi
ne ho ya mra nsuo kura si wona sa wo no ma na eya wo nwono sa wo nyare da Aunty Bea wonte dia make nyase na enu na chire ne na yedi edura support enkomo no ema enkomo no ho ye dim ema ne ma wo kwan ma aduane bi asese wutumi di na owia ade ba ko ye de bo wo ne se yawe bi ewure ni peduani mu na nkoye dim onkodi dwumadi pepe bi ama wa na eduro we abona asan yahwe ade bi wa ha oba pa ye eduro we na ye hwehwem ye hu se eduro ni ye moja ni ntini mu adwuma nti 1 obi o ha ose me koda sorry ye no me te se me nan ene me nsa ka bom ayem titiriti me ye me ho hwe a enye ye tie good morning heba mecha ekasa fa one dey so no good morning heba mecha good morning heba mecha se wo tie mi na se waso egumi so a eduro wei ekutami enu ni eduro a se enne se wonsa eyo titiriti wona eyo titiriti a wo benom na abowo na eyi we firi ohaw ne amane abie mu good morning heba mecha papa mama obi say me koda sore ya na me na ya me ya me sai mtitiriti me na ya mtitiriti ba che se ekoba ne sa eduro bedu akagine mu na abowo na ama wonsa eyo titiriti wona eyo titiriti no ejae no eye good morning heba mecha ena ekutami obi ho a okoda sore a na asma okan ina ne se me da sore ye no meni su breme me da sore ye no meni so ye mitum me na nti a na meni so ye mitum e de enti na ma na ba ne sa me pa cho ye de ma ne ba ye de ye nhwe ho na mom de e ba ma na kọ no e ho ne ye hwe na de e ba ma na kọ eye good morning heba mecha ena ekutami mama hwe nimpa bia sa okoda sore na eye wo sa ya bo asa wo no mpe bi nka se mo twetwew me pa cho ko ba ne sa nom edu afa ni se good morning heba mecha eno na ekutami oba pa obi o ho say debia odidi kama ba na sotia na etie enipa bi o ho a wonnim no da but woni bo no so na automatically hu se wasoro finidua so sa nimpa no odidi kama but na sotia na etie me pa cho manenum edura ya fa ni say good morning heba mecha ene kuta de kuta me de wo ye dan Aunty Bea de ba ma no tie sa wo hwame ana wo tie mi na sa waso egumi so ana wanu wani gumi so hwame edura de television isu me pa cho bowura wo mfikire ho wo street mu ho wo man tem ho drugstore bi obi osimpe good morning heba mecha ade ba ko eye ne se nipa de seni ada sori anapa na opese okọ adwuma na nso ontumi nko ade ba asama ne nkase mu ya ne ya enti ye duro no akoye bibi te se bia nkasa ni nkasa ehia e wo nipadua ni mu bia no sa wote ya obroni se pain wote ya obia wo ho ampacho ma edura ye fa ne se good morning heba mecha numbi ode wunye bia no na anapa ewie ni enyimbre obapa bi obi tie na asmo okay na say papa dia wo ken dia meme dia na machi nkasa ni netutumi na me da soro ya machi nkasa ase de nnompe pa foforo bi na ebegu na nipa de se na ehuru agina so de chi nkasa ni tutu no sister me sraw obi so se me to asenkasa no me dia etwe me atofo mu ani se koba ne sa eni die na hobrasem good morning heba mecha ene de tv ne so no tie hwe wei bie so na me ba me anapa ina me ni die yes I can maybe so anum bia cho next week metro as me didi kakra na manum bia cho enti wo de didi na de kra mi su Aunty Bea de bia so asamaba enti wo de didi kakra na wo de nom didi kakra na nom anapa wie ne nyimra na pa wie ne na hwa ade hwe obapa bi broke ade ya kuta mi nsemi be ma bi se odwonso a ote ye opa wo ne be mem onje aduro bia nom na woman ba ko first ni kunu ase nsu fite bi fi ne be mem ba ama ni kunu dwonso a ocham kakra oye osora homaji kobutu kraba so a be se de wo na me be hye no nsoro ye me ba cho ekoba ne sa ma wukunu no good morning heba make sure ni bi enu nie ena ekuta mi good morning heba mecha ena ekuta mi no pa cho no bi hwe wo ye be ma wo ne wo yiri hia da na me ka se mi ona mo se obi ani bere sampa wo ne wo yiri hia na oba hia na wo butu no so na wo hu sa no na wo ti ye opa wo be memu a sister mesra sa wo kunu ye sa de ni bia pedro we bi ma no wo so wo ye be ma na se wa na wo hwa me na wo ti mi a wo ti ye obi a wo be menu ma me so wo de no medro we ye ekuta mi bi good morning heba mecha oba pa obi si ni kotodwe ye kasa de ensesi ye bukọ ye ni medro no obi si ni kotodwe eye ne ya ni sisi eya china ka fam titiri driver for mo fidie no driver for tie pa because ye was a Korea cars ni bi o wa ni radio no entumi nche mboro ye number no mo number no ya de ye ma o enti ya se mi se mo na mo yes ade no enti Korea cars ni drivers ni na mo tie program we de tie ni we driver ni wo soro ahomache 5 obi kura 4 obi kura 2 na wakwati na sie ni de obedi nti obeti na sie ni mo obesi fo ma jesa na dwe 10 ekoba nsa se de wusi tina ase cheye no
se wan nyina ho kakra moje na ntumi nsane a emra dodo a wode tena ase no saa emra dodo no amaman be take place e wo sisie ni mu ekoba ne sa moje ntumi mfamu nsane nti de biara automatically wo benye sisia de se ekoba ne sa mane how no good morning heba mesha edure yekuta mi bi hwe wo yo ba mi ken wo prapra wo kun se kofi wate sore kote wo nsutie oba be ma ni wodi ahyemu na wo dampa so se bakaya tim kaja de se ne kaja na wo dampa so yes hwan se na wo dampa so na be me butu so na wontumi nya wo hwe se be ma no sore ya sister I am telling you the gospel truth so konya baba wo bi fefefe te se de oto ami mbo nidi na so nya ko butu no so na oje ne ho ush aje ba ko pe sister o ma fie biem se wo bo ne dua so a enka no because wa na wa pam no sister Pedro e fene say good way e boost libido e increase no e ma watenka ne kosoro nti oba woni atenka mesro enya meka se na debi mani abre panti meka sa no Pedro we bi na wo de anom anopa wie na nyimbere na hwe se wo na obefra match e wo fie oba wontumi nkra match wo mpa so wo fie bia no in fact wo chop money yete so so wo pese atu chop money me to da akra match wo fie na bibia anya kama enu na chire no obi hwe me o se me bu mi sa 2 days na my sister bi frame me were hoy me record na mo ha ni me hu ko ya me fa so me bo recording no wo de buy be bo ama sa won wonderful na next week me de be send ansa na maba Belucci head of digital very good onya ma me ya me hia no o se ni ma me ko to eduro we bi good morning heba me hia me eni se de me eni ya o de se o de koma ne papa na o di si wo no no oba wa ko school get o reading ho no e na o se no ma me numbi obi eso onu bi bra ne maami ni oba ekwa so o se da ne ntokwa ti me kasa o TV bi so mi si fam na ofre number na ekura mi na obi sa say ada na mo ba mo nkenya me se dia asema odum eduro no se na obuni sa 2 days na etwa 2 days ni kwa bebe moje fi bi na otese emu ye nka wo mkakra na onum se eduro no week sade ni na ejai nti ye ko radio so ayankanka na si bo obi tumi fra yan kase mo eduro no me num na me furu so but me gu so a me no na me hu se me furu so tia na ete eyo mo na edidi adanse obi o se media ne koko na me ko amansan gina bia kwa na egenan ya na me hometi na ofele but inshiran ka safa urade se onya good morning heba me chere bi nu koko ni na ejai sister yanka se ndwe yonum eduro we me ka kire we se wo yo oba na opasa wo challenge obetuma anu bi ahwe me de kese ni na bewe na obi bi sa me se ene me nso me ba yo wo school na ba yo fiti bi o school busu mi bia so a agese yede ni be fie sa abofra no ebuni sa na ya se yede na akoto hospital ya mfana akoto hospital na yede ma bre me ofie se ni na to betwa me pa choma no medru ekura mi bi good morning heba mesha good morning heba mesha edu anadwa wuntumi nda obapa wabaye adwuma abre akoda won paso ade ne wuntumi nda wonye bayifo asabi wutu wonya so for ye watch na police ni soja dey bi na dey na odam paso wuntumi nda eya homete pa enti Pedro ya meka wan asami good morning heba mecha ne bi na no sa wo akra mpa choko kenshi drug lane uduru wa se me pete na tet heba tinete se asa oni bia wo de ko onim kakra kope repash heba obenye bia to repash si bi ni wa hello heba obenye bi wona ho ato okenshi for the mewie me ko ashaman udu ashaman ya main station ho no Ekus pharmacy obapa obenye bi wo ato ana Widima pharmacy udu ha good morning heba mecha dudu obi opa bia no obenye bi ato enu na chi na obi hwe me watakura de amesrew ko aa mensa udu aa mensa wa obenye bi ato na se nimdie heba dakura de for kan nimdie heba uko obenye biato Kumasi ade oba pa yato apeti baby ya mi amenwu sa time na so wo hwa wonsa enti Kumasi Freddy Mens ubenye bi ho ato Misty Heba ubenye bi ho sanso na Kwalinak Ashton ubenye bi ato enu na echi no tafo kwantimpo no do uduru New Road asi PFA pharmacy ubenye bi enu na echi no Promise Heba Kumasi oyere Fabro senimu enye na ho kra Koforu diafo Gapson pharmacy ubenye bi ato sanso na Beno pharmacy ukowa ubenye bi ato afa suane Mosaic pharmacy obapa baby aminu mi enu efiri baye Cape Coast the say Wachi ansa pharmacy obi ho sanso na Pina Heba nkremofo bro san no na nkremofo so na kese na wokotokra ba ne kinsue mfimfini wono ukowa ubenye bi ato sa wo takwa na wo hwe yen so ebibiduro fie uwas ebibiduro fie ukowa ubenye bi ato techimafo drasto bia obewuram bi ubenye bi se wa ewo mampon se wa Heba o mampon afa frame ne ni nkoma masoro so 0246 0246 59 59 41 41
17 0246 59 41 41 17 17 and 0553 21 35 87 0553 21 35 87 Papa said ye be ya mansen na ni be hu nti camera ni betuma capture me no mienu a I present to you this good morning herbal mesha osoro ni echire na ama won from so see didi ansan ya no ah didi wi ana wan na wa ma me dia na me capture ye mienu why na me dia hye ni say won ya me agya ba won konko che Dr. Zian de be so fed ban nkan wan sa na ba na say ya mi no won ya be ezi o me da say mo kita mi so me de man na bela kantanka yo ya da say na aba no aha nti me dia ma obi e we so ya na bela kantanka dia eso ade da mo so am zam ne o time aso mbocho mate yo thank you too okay ya da so papa say ya ne ye no e wa hanom say ya boafo no mo boa yen e ma de bia yetimi enya ensem ni bi e de bremu no ye ne omo relationship no fe de into we your kwese obo nse echina echi na menu aba fe no so e basa into nya beton wade wa akoma o how ho uru sika ne nam ba bi keke kwa ne emu na chew say zim ye de oba ye besre ne age esan say ye pesika ne de ayade me yanko 3p garlic mixture na no so kope edro kakra nom na emboa immune booster 3p garlic mixture oba obu nsa na ote yawa 3p garlic mixture obre ansa na wadwonso 3p garlic mixture obenya bi e wo ba bia eton wedro bia ato ama ho ayedin ye natural garlic ya na ye chidi egutu amu kai hunu se wokwa akota etoa no ebo ena eho no eye kokko ena garlic na eda ho no enso eye kokko frepiwak natural e wo 0248 928824 ana 0201 000021 kwesi membra wo hobie mwan enti se ya wada no bae na wokoye no wantene kana adenti na oye okosi o ma wo check that day no o ma wo check ade na wanje check na denti a okay check no de mama no adenti a manje ne se o mama meni na kwala akọ baby se na kwala nka yiska mama e kwa tintin na anti nye kwa ketwa okay enti wo baba me check anu ama meni wa kwala na anti akọ be se firi akọ ka yetia yasan yechi aba wonam fom ye nam fom nanji wo baka chamsa manji check nka jiska na ento asum okay enti meka chance check no de meni Ghana kada medubuko ekai enti meji mihia misika that day na oma ne na kra ne koyi iska no na okohwe adwuma na ose akata chis kakra na oma okoye no saada na uwie ya nka oma check na ade chinye no okay saada na offense oni meni na akola no koya oba iska no amfa ama me no okay enti odire ma amade ere ade san na obaka chem se adwuma no miwie nti aka ba bi kitewe bi enti me koya na mekaye no me be frem ka chen so onfa misika mame na ono ayede wansi amfa mame se menji check na me ka chen se check no medical ka cho se meni Ghana kada mediko ekai na papa ya ka na semi kwesi safo right enam hwan so na wo hu kwesi safo ofi kuma se konkran na madam fu ya fa na asare okay na asare no so ebisa no se die ntina wa kire wo bi so be ye adwuma ma na afi o ma ne nimegu ase asare no one ne di nkomo asare na ko se samanji check na ono mfa check ma asare na nkase na asare nkai mama asare ko ni fi onum wanfa ma asare no so o se ji se wow ba be ji se me amaba ufi kuma se san ba be ji o na de na wo siri asam ni o siri rodo ana e bufu o siri okay me I said ope do kan me hu do pe a kire one ne wada business bi nti na opese oba no ho na ono usi nkonwa na one ne wada business me ni business bi o ma onye hwe ma no okay already we dikam ma to asase bi wo kuma se ya de ama no okay nti unji ndi se bia no so nti na opese oba na musi nkonwa no oh on se bibisa wa so odo ka chem se bibisi nti se me hi on so on kan bibi na their relationship na no konya ya otimi ma wo ta asase ma no so nka ukoye na adwuma na ama no right dabi asase so koto offense wo ne ma no asase no pode meto ya che no bibisa say na wudi mi dada sa koto asase na mi dada oh okay okay asa na o ma wakoto asase na ma no okay yo enen so ya wada no ye ni ye nua be ma kwesi safo otubi mane ye pa kwesi safo otubi mane ye pa so ya nti anda ni enim sesebio adwendwen
wo suniem nti okoda ni sunie so na okai se sabio ohiani wa mobroni wa beye na adwuma ma no 8000 Ghana cedis de ono akan o se nyeska bia nti nka ya wadaro to bi ma na ye ne de ka na dwada no pay sa brinka Akoma na ba fom na chief executive producer enne osan ni di nkomo bie mai na yentie nkomo na chi ye hwia na afei de yenso ya na muntu a yetu no yetu adekronten ne yesan ma ye nua ba mai esan ba ha biem. Hello. Yeah, good morning. Good morning. So, what am I to say? Good morning. Okay. And I'm reading commodity before Catena. Can I pay in this half floor? Because I said, I could say, what do you want to say? Yes. My culture is that anytime he comes to come, if he comes to me, I'll give him the. What I didn't know one sentence come on this or no one Casaba answer. I did a job with him here. I did a job with him here in Accra. And found Nipa now. See, a dana no one Casabi Bri, Mancasakasi. Let me talk. Huh? I have something I have to finish up with him. Like I told you, I'm really plus month for me. That I'm trying to take from him, give me money. That is not. And then now you are getting yourself involved, and you're more meltier than you. And I'm getting myself involved. If you want his money, please come at home. If you come for his money, please. I don't want to talk too much. Yeah. Boss, who bet me as a German? Wait me as a German. Who bet me as the money? What? Come for money. As much as no logic. Maybe to you it's not logic. It's not logic. Yes, it is true. Not to me. It is a fact. It's not logic. It's a I didn't work with somebody. Listen, the panel we are man. Who are we? Witness we are man. Didn't I give him money? Were you there? Didn't I give him money? You think you can use the radio to take money off? Good check on Pecha cash and says, you want to blackmail me with your FM station? Yes. Expect me today. You hear from me. I don't care. If you care. I will steal you. When the time comes, you will care. You don't know what you're talking about. You don't know what I'm talking about. Mama, you didn't take it. I'm telling you. You didn't take it. Is it by force to take a check? Is it by force? Nipona Yajma, you are witness to a Yajma, you complete or to self home. She had the car sitting in charge the check. Master, do you have brains or do you? Don't I take it? What do you mean? You two are blackmailing me. What kind of nonsense is that? Maybe you're not. I don't like that. Maybe you're not. For his money. The word you're listening to me. Don't call my empire again. Master, are you a debt collector? Please don't do this kind of nonsense now. I was paying him. I paid him. He just told me, say, on the check. Now, on the check, what should I do? As I speak with you, I made him buy me a land plot, bear 8 plots. He has to come to me, for everybody to go his individual way. You can't blackmail me with your FM station. FM station, is that how you just try and do something? I mean, we will see how we will see how it goes. Nipa ba ye juma mami, wa ba ye juma mami. You pass all. I mean, even if like 5 minutes, if I don't have the money, what? Please. Well, you so if no namo you should blackmail people, you can't blackmail me. If he comes to my house today right now, I will give him his money, because a juma or me juma, and if I'm satisfied with it, I give him money. The first time he came, I had money with me. A juma no ne ebiakem. And a mammy, by the time all the corner, I had used the money. I said, Master, check he never connect you. I paid them by check. If he didn't want it, don't come and disturb me in the morning, eh?
Be a gentleman. You don't use your FM station to do some kind of nonsense. When the table turn, say me and I me walk on and me yell sanko asemuya. Will you be happy? What do you mean? Sanya did just get in for. Would they go and do something that will tarnish my image? We will see what will happen. Yeah, you will see what will happen. Thank you. Oh, baby, did me matter? Oh, pa dear free me now you should be humble and tell me something sensible. No, what for phone and I'm a free FM. So what? So free FM station. So what? So pay. And so pay. And so pay me blackmail no crime and tia say this am correct dictionary na me bisa say blackmail no e che say wo neka wo de ka akwesi safo o picture na me hwe ni mu late wo me phone isu na ma hwe ni mu sa me nya ya anka me de beto so aba obi ehu the sort of person you are, the sort of gentleman you claim say wo ye wo de ka no watua anka wo antua anka wo mfa wo emba ha aye nya debt collectors no no oni kamafo ena akoma mu nsam so ayese ye de ye kan kofo nsam ma wo mu no enu nti ena wo de bae ne bi mu de o mu de ba ha de bia e ma ye gi e de ma wo mu wo ye gentleman na ye ni atemsa FM station yen ka se ye blackmail empire nya debt collectors enso ye kan kofo nsam e de ma wo mu ena check nkoa so enye mode of payment a wo Ghana o tom enti sa wo ma miska na me se me pe check nti ma me cash a nka me nya ebone wo se gi se wo fi kuma ase esan fa ka Embra cry wo se kroni ye hefa kweman ni ekobisa o se na oba anyem bia obema no transportation aka ten se me yembisa o sa nonsense question no eno ye ya wada de na oto de mane ye enti enne ye se afro se nka wo koda ye no sabio panyini a wo se wo sika na wo ye adwuma na nkofo tua oka na wo se tua nkofo ka no ebia nka wakoda wadwe hu se brei wo mobo wa ye adwuma 6 months 8,000 Ghana cedis die anka od ni sika edebe ma no ye fra wa hwe nsem efi wanu ma wo ka kire nipa yem blackmailu ba so wudi wo huni a anka wani mu ate na ne adom binti then ye see fa picture no emfa nto so nke be medwase nyina ehu the sort of person you are enya wan wase the picture you to so we be fra ya ka kire say wudi bia ye no usubanya so acha se takashi sana pegi kan ye no do bi kasa na ode brofu be frefre mu pe 2 billion de bu na da fun say 3 billion wa abrochi wonom eno ni asem no ena o kan ye no do bi kasa na ode brofu femu 1008 no wa ye ndobra man ne yanko no na wa sika ka card ba mam no so 18,000 no enti kwesi safo ye blackmail we are not here to blackmail anybody yeti ya ye the ethics pa edi edran baby for bia kasa bro TV e picture no edi ehim e wo screen so saa na so yesi ye de ye nya ne saa ya boldin nti wo se de opesa o de ye no ye blackmail wa de opesa o de ye fa be ye na wo de ka tua wo ye adwuma wa be ye adwuma mo efi ha fa nkra se o se TV kra wo hwe bi che se o mo onyo mo ko ye adwuma no o ma gini TV se ye ni TV ye sika no ke de kwa akoto TV e wo Bible mo etwen o se odwuma ye ni na katua e fata no o ye nkofo adwuma na wo expect so mbetua wo ka no san so na abrante wankobokro no wankowia wankodi ewu wasesa nkofo mafikumase abankan kweman abeto offense all amount 18,250 Ghana cedis na watua mu 10,250 na aka 8,000 da fiskama na ndem momo enye baby awo bia genuinely if you want to pay him 6 months dear anka watua wo pesa odbe ma no na odi aba ha ne ye kan wo say FM station mu ye debt collectors na de na mo ye na de na mo che na de na mo che ye wie ye no ye ne lawyer akasa ye ne police force so akasa na black and tanka to asoma me oni police force akasa ye no ye de no mo kan okay oba enti bra say o siska no ji so bank kran wo ye ne dey me de edman merian de misika me so on fansen na me e no so won fansen do say ji so bank kran enti say wo ye ne dey usuro nkran ho kwa na oh me nsuro na ha nkran matumi akọ ba me kwa wanhwe na de ebesi ni ye e na ebesi me kwa de obeye a kire me obeye de on fa ma me obeye ade na on fa ma o se skano adba me me nka me wi adwuma no ko de ma me on fa ma me enti me kwa de ebesi ni ye enti na ene de gidie so na wo se wo ti kumase na odiska de be ma se wo kwa nkran na yesi ni panim se ko twa mansa onu nie wusu nie na se won fa ma o de a
e dey assurance pa na wo say what be ma because say ne friend na what to money e fa phone is what to money e fa phone is e dey agidie na wo say wuti kumasi ya odu sika de be ma okay madam me say me de badam nti say still na obuzu so mfa mame a anu no makeka me ho na de me yanzu wan hwa na enke kan ho kro na bekeka ho de mame nko chief executive producer hwe na me bisa ne say ye wie ye no anopei ye ne lawyer akasa ye ne police fo nso akasa say ye nye debt collectors de mom ye ya mansan boafo ye boa mansan enti nana bila tuo no mutuo mame akwaba ya na no mama brofo abapa wo kra nkontan ka brofo mame nchi akosisafo ba bi obia kosisafo de hi your for video call na nkopeso hwe wani mu no opeso hu ni pa kro ne kasa na fanka ofa me hu ne picture mu so obey machi ba mi ensa oye small boy cry 46 years saying 46 years no odin kwa samza 46 je wait machi ba mi ensa tie me hu ne picture na me yes audio the second one or the buy no mento aso ade hu so ye small boy oh se o sha se wodi matemu mu ade ya ntete no to nipa se no ogro ho obeye omo je bia nyame apaje maduro no me ma obi sei e meka so mani me na mo se ko medi matemu yes na message a me dey makosi safo ne se mpanimfo se so to sonson ade na wantua a kire bene ni aprabire na dan oka sisu bie mam so to sonson ade na wantua ka a kire bene eni aprabire na dan oka e kire sei sonson onuane wo omunyina ebusua baako ba no wankonya ni to na mo nimba bia woko okay nti so to na ade no wantu nimba bia no obedan oka nti ni nuanom awowo be chesu agiska na bre no wow kwasisafo ene lawyer akasa ne commander bi so akasa won kran wona nkamde asem nyina ya hyere nsa na o say the first step I say kwasisafo abranti bedu kwasi bedu ye ne say onko so so omra onko na onko request for ni sika no so man check na onje so the check ne ko bank ne say e bounce a aho eyomu case omudi benya no say nipa no make allegation we say o ma check and na we say wonje let us make attempt to pay you okay when na reject payment no into once we so omra onko na layers so assure me say no matter how onipa no be ye so woman check and say o say onya check nye the only mode of payment all right now nipa no kura work is afu ye na mama no wa nkwa britune kokojiska o sende breo exactly enti so nipa no so ye adwuma ma na wo se check no wo se ontimi enkoyiska no a why don't you go and cash the money and send it to him ama brofo aba so what I say because ukoyisika no small mo no kokoyiska no free mobile money agent ho so wo di betua ne ka and no this can buy wo se adwuma na wo ye no onwie akata chis bi ntonkonko ye nwie enti nkanyansam no memeni akoyisafo a kam this can beto ho atwan ma na wi adwuma na ade ama no because ntina me koyiye wo su this can akoya de foforo bre na o kire ne so onye sa attach na wo ye na o ti fie ye den ade no anko yiska na free bank aba kwema na wo kanon ba bia wo enti akura ifri kumase aba ye adwuma ma onkran ye mfa so onimu nkran wa man chai so onko nkran kurum konko yiska enya sisi na boso sisi na nka ba esa enti kwesisafo me ka kire no hwe aha ne nkran emutwe yo ba bia ben pa ba bia ben pa tamo do bokon kra me manenko me na ko ba bi fufuro me ma kwesisafo ene ya da ben Monday enkosi Thursday na bo ne sanka ne sika na sa kwesisafo tie mi a won tie ne ye sika no betua no more than times 10 oh yes I see papa anya hwe abone nya hwe 6 months ni sika no to treasure be 8000 ka idris obenya kakra wo 6 months in idris what you want now we can professor ni open because we feel say you have the power akwa no nani mobo odi kama funti no betima ye do pe bi a o so onye debt collector da na bila obi be danika me de me debt collector magiatum obi be danika obi ti anso okay me man up to Thursday and then Monday Tuesday Wednesday Thursday se kwesisa friend tu esika no a beluchi boy na de sen status fre asare mame ni ene nkasa won na nam no so ema badu ehu no kokoye adwuma nde ma no ye no kasa e na no ya wada no ma oka bi o si wa try ne so ye bia
Sada no no bro didi matem wie no kofre asare no e ne kan say we need na buy FM so to ne kan ya no ye say we send 3500 ama asa na asa de ama no be sit there 3500 no e ma ye nti ye ni asare nkasa na me ma asare nya we say ni e be si bia no wonne nam no so ma we hu e bia ye be ba no ho kofo ba no ho say di omoni omanim but up to Thursday nesi kan ma ya ko sisafo nobody will come to you our crowds over down will come but you come and pay the money cash so as I say 8 plot e hon krata wa hanmo na wo se wo nyansani a wo disika mo so nkoto asase wa to asase no krata no on ho ono na ensan fa ka free am na ono metra se kan krata ho asem ai e ho na me menti ase no se ye e kwa fa so benya na asase krata no so nimra good nti obegina asase krata we onko enko dan kan ade asase krata no akota asase krata no wa ha okay e wa ha yo asari good afternoon Pacho ho ye de Abiara Adumara kwampa we de se de asem ye bi ko na etwitwu ho pa na obi na ma say si form say sa no wen Mesi obi na ma say si form sa no wen kwasi safo wa ma say si form na anamonto ben na wan kasa nso wetu ho se be ya unua be men ya ode ne koma kwasi safo yi anka obedi animu no age ni sika na ma no but me so no come me be say me chere say anamonto ben na wetu se be ya se enamoso na kwasi bedu ohu kwasi safo ana ena me so okay but o ya we say ko ye adwuma bi ma ne de okay enti no anamonto ben na usu wetu se be ya anka obebem na ne sika aka wo no ho no betimi etua ma no okay maybe the minimum money say don't fear like na so na me no ko no ni bi ano e ka music asin bibia ko ti na sai che no na ye say sikala grand ka so bi ama no so wa tiso ano bo ma ni sa nko ni bi se so mu no ni say ya say black say e ke bi aba e no nti no sky say o de man no ti fi asa ama no e na say atelo ko ti na no o ga no obo point na nse ni ko fu ja ba so ni bi nti e che ni na say te den ka fa ti ni say man so bi nti plan no e ko fa machine any ni ko bi e ba se be ya o bu ko ngi ti no for foundation ni na e bi e ti ni ma da fu ko ni ko be bi chado ani o ye o friend o so man ko e se ni ba na u ja bi e bi ni ni ko e o ko ni ko bi ti be se wo ba 12 pm ni na pa bi 12 pm ni mo wi enti wi na ba ti sika ni bi wo dia ali ba wes no ye ni se ade nti na wa mo na ma ni ade but ka se mo no se se ate ma so se mo ade a e ba ba so nti na ma 20 wo ya ni se ta ase bula o pe ti ni ba na ma pressure e je me se mo ni se ma di de mi pa ko na ni se o se wi ba na ba na o se ba na sa ka 3500 3500 no na bada furu se skala aka ni 3000 na aka ibile sa asemno imu so ma ko bi ni ka se ai design ya ai madam furu se wi na ka ba ko bi ta no o se ka 3000 no ni se skala ji ni se mu bi pi na ka bi ba ba mu ti no ka se na o ti e ka obo e so abe kwa wo fi obo e wo gwa ni fi wa ba la cha ka so ma 3500 no so ke se ta ba fere do ma ko ade wudi e di se on chia ko ma na se do sabi asimu e chi o maka but akula ka ya o so so ma ni so ma ni china ni so sa na mi na ka ndi ba sa ta se ni so ka bi no hu aso na minim se ya wada no anopa no ebra udi ayi wadanfu ye de asem ne beto ye ni mu no ono bi e kasa wie ye wotutu bi ma na ye wie ye no ono afa phone e frel e kasa o send this kanama kwesi badui e be pem sa bre o si de ko kan se tama mi se mi abemuru am se de mo frel no e ti ne bra ne be frel ni se madam food number radio station we se o to number e se je wo de mekania dia bi I can say, sure, I mean, 2 times after Nicola do it here.
Chairman, if you are and may Senator could do the Vonima. And look at the thing as well as to be at the top of the chairman. It is a kind of use of the and the Kata. Not like the same Yako. Okay. The Mabona went here. I don't hear them standing about there. So I'm going to say, as well, what the man, who will go send this government. What you can offer. But since then, I saw in a year, Kakrana, whom I know Muchi. Aha. But I said, come on, come on, balance of 3 times now. Aha. Ah, now the moment friend will say, and say, I'm from seven bathroom, not just a minute, not friend. And Madame from the Castle and the news, okay, at the good to the phone mapper. And I'm here to say, I'm the idea for women for the also said the Indian argument. It's in the set as I can also put you on the same moment. Oh, I can say, when we can have still a few of me. I was moving here, both going to leave, like, for the very cut short. And also what is now, I have to now, or maybe be a common fool. So, yeah, that's a pass. Sorry, near per se, Ubeka, asam no dia wusu nim efa ho e de ekyeye wo dia why your family dia se be yankenim guase bia emba ninti no se 3005 no kra kon send ma wo na nka yima wadawfu yi no so bepem ya wada no e bepem na adwada yi onye na adwen se wo diska no eba ye da se nyame sha why yo na kwesi bedu 8000 ono so ka 3500 e ka be na be mu amase se gusika no akoye 3005 ai kakrot ni se onza meka no meka se ai bla me bedi hanum na me o se onyan infuna aka no kafa machine aha na meka jensa machine na akafa no ye use machine na enso adwuma no madan se obehwa adwuma na me ye no concrete ebo ho no foundation bo block work bo ya da no ma me hwe no enti se wo kafa machine a edo ma edo mba no machine do baje no de enso na oga cham se eno anaka metumi de bo ebi no ma mo o ho no enti meka boy na oto asase wo no ho no no meka jense se machine be ma ozo ni boy na aka se o machine do no aba de ba fasa aka no memfo boy no na mo osisi a na mo friend no bi se mo kafa machine asema na meka wo echi okay na boy na improve so okay say me ya we say so what dey now dey check me who machine bia wo enti sanka machine be kan ho a akebe bro sa 18250 no okay enti sa machine na watimu 5000 na say machine na odd mix here no no so oti 5000 no dey 3000 naira 3500 no ka jense dey so adwuma no okay na what 5 scheme estimate ameye mo ni na o dey e wa hanon no wo say 5000 na 3500 no me dey boys 2 they are for me TV no me si ni ba kwa me no ko na 5000 na wa for me am me ye adwuma no it means wanya hwe yati enti asam no de akoduru nti utie asari a ono ye witness and say third person wo case ni mu ana chese bra na kosisafo no frakada budwuma pa e na otin cry ho no ma wo ye nana bila to aso e ne ye ne wonwie Aunty Bea me sore na me de nkra ana madika ato na me sisu biom the sort of for bond ade so no onim se hwe ade se ye simple se ne ye yo wo se ade bi nti Yesu mpo kan se wode dako ebebu Jerusalem so da egundo de nansensi meaning se ye no edin easy efo sene ne se ye ta kwesisa mama no enkosi ya wada se skana ma nyebesi akire no ebesene ni skana ho na wo toto ayampia fa ho no menam ka kire yo eno de wo de be ba kire be die no ho nkomo eno na bilana ono ni omo edi nkomo ti bi man fo nsia me so asema me mfre ni bi enti me mfre no su bi okay ba no so me mane nko ho o mane nko o se oba eno nya sika no oba eno enya ni sika no tio edi nkan sika no wate so wo di 8000 year estimate na ntu faka every aso konkran o kwa anye na akwa akwaje wate so 2 o se omra na ye ntena se enti mini se o adwe bi woni tirimu abranti ho de o pe bi fro person ne ye se ko no de ntena se na ne kwa kwotena adwuma de ma no wa charge o asase no otoma no asase no boy ifiri kuma se ha na wo de nkrama se pa asase o kuma se ma me onyama wona wo mani sika no obetu aka ono na nsan furu kan fa wo papers mero eno obetie fisika be mu ho sikam okay
enti se wono so mra bagini sika ono so mra bagini papers ono so bagini papers simple simple ye da say enti ye chief executive producer ono na ntoma ni nyina fiti ya wada no ya toama na ma yenko lizi tomato mix ho ne kope tomato paste papa ne faye weduani edi ye Unifa Brothers Ghana Limited omo na ye ya local fresh tomatoes ya ye due ya eno omaye ni tomato paste we yomo fa bibia fra enye sam omo fa kala bia ensom ye natural fresh tomatoes na omaye ukodwa man so a wo se ope lizi tomato mix ubenye bi ato ne faye weduane ope dodo etu atonwa na wa fresh 0240 949091 Agbozo Herbal Clinic enso etu yarewa si nyina ede amount say typhoid fever junsomu yarewa endemu haw nyina wokọ Agbozo Herbal Clinic obesaw yare se bema nso bema no entimi nya adwuma se ne wo se ye adwuma yi afakọ Agbozo ho obema wunro anom ama ho ato Kumasi de chemso Old Insurance Junction hwa na obehu wonom fre omo e was 0553417752 Enkran or Kwashiman friend no e was 0241750282 Titi natural spices ebema weduane ayede Titi natural spices we so ye nkiti jene akikedro na yede ayesa spices eno nso de ye weduane a eno nso ahoden ewo mu papa eno nso ye mfa niama bia emfry Food and Drugs Authority aje atum kopebi ne faye weduane opedodo etu afre 0245580957 Yanko Power Specialist Herbal Hospital na mbisa mi niabe ma say na pomu eti sen power ewo mu ana tumi de wo mu pa ewo mu papa so ho ye de nyame ado na mo so e yenso ye ho ye pa se nyame ado me ho be ye ahofe no so abaka maka adom ni ahwe yi de nyame ase yanko ye ni eti yanko yo yama ahwefo ni etiefo nyina akwara e de ba power emre so ene akoma mu nsam so na me kayo se odofo eya na enye nyame pe se obeku ne nyame kura nkan bi da na emom ebia na wo asade ne wasodie se nka abehwa pomuden papa ede ama wabrabo ene wayaresa no eno ne bia ya unyanyaaye eno nti ana bre nyina ya wo se wo yare die eno ana wo de beko wuom nanso da no meba na nanso masamba be hye wonkuran aka wo se Power Specialist Herbal Hospital die me se wayaresa no ekura yen ne ho na enuro nyina ewo enti awie ka me ho na ye nyina ye mfre 0244 54 44 22 0200 38 WhatsApp ni 0555 79 78 Kumasi ayo Jasbo filling station opposite Fiase enkomo ana mene wo boyi ohwa me efri enkran ya ACP kwabenya power bus stop yaso ya ene ho oba ho ya de se obeba na wabeto yen JHS school ho Anaji Estate takwadefo mu nyina amofa mani enkere ho na nsempa ye bedi hu komoyi osutu ho anamon nenya bi na emmoa na yare a wodi akinkyene abre no me se onya ho anopomosi prakope ya ensan so emma biem na Power Specialist Herbal Hospital ye nupa na ehwehwe mu pa ye yenti no yetimi asa hepatitis yare asa fatty liver yade enyamu abasobo a na ye ka wo se enye ahogoro so na emu adwumaden ene suyenhunu ya yenya no eno na de ya beduru sam pempen so enu ti na ye fa adwuma eni agro ne ye kamfo de amawo se oso ne ni abetena wo so akofa oya ahotutuo de abegya nipadua no so ensan srade abetai nipadua num abeje brebo no abeso ama ene infections any efi abeta brebo no ho ama brebo no esi apene ebobra tese tutu akuro eno nti yawo no abegya nipadua no so no mesraw eye power nkuto ne ebetimi aboaw na yeyi ede afiri wo so etinansen obehwe no mesi wo furu no ayekese bibi ni namu aso wonfe no wonfe wakiri bremo etutu hunam dua no uni ahomeka bia kyeresa ahohene ana abegya nipadua no so ena fever echina yase diarrhea anase yare ya so wani anu wani ya lui Jodis ana abetena wo so na April wo wanum ru ahodo nyina amesrew ye Power Specialist Herbal Hospital ye na betimi aso ano ede ama prekope ama ho etimi atowo wonase atata ni nyina edi adanse se brebo no ebre na atutu akuro ni si apene
ama bimpo akoka o kidney na mesro bra power specialist aba hospital ne mo na ho entimi ento 0244 0244 54 54 44 44 22 22 0200 0200 38 31 WhatsApp 0555 79 78 wasi me no pemu dwaw me no pemu etutum me no pemu eweme me paacho okotodwe na wo se eye kukuruku dede ahyase aba kotodwe no mu a dwane beto power specialist aba hospital ne enom emo yemfa bibido enhyere so kotodwe ni besanya hode bi obesa anante adi wakonya basa ne se na efata mesi usisi yade no ne wodi ato ho so ya ne watwa adura ama ho no mesi se moa betena usisi no mu didi mu fa mama katom ho hyase a ne kono etimi ye den pa yi efisa dro biara ni ho anomu a etimi ekonane amaman no de bia no na moa no omde om ho eye ne omope ne enso asedanka Dr. Akoso Adua ya ene power specialist aba hospital se sadie mpo ya nane no na ente se eye amaman etibra na ne eye wa enti da usisi wanum painkillers ahodo nyina nenso enye se ekono fabedan power specialist aba hospital ne yemwa wu nure bekum bacteria se no efiro na ho entimi ntow afenka se mu no pe yare nyina no fabedan yemma bibiduro na emwa na odofo ho sanye den na etimi ball bra se ne se na efata typhoid tetel mese ma doctor enkoyo operation fisa alternative no ewo power no eye pa yie ensunsu anso boni bia eni akire no how bia anso eni ho a odofo meso do ho te enso a ahoden kutu ana bre nyina no oni padua no enso ensa beka oba o pawo menu aba awo ene oyam nanso ekame se kwansidie bi ewo ho se infections ahodo bi nti so bi egu wonsabuo no nyade se etimi eba yie nyade se wow mu variances no etimi develop yie etide yia no blockages ahodo yese ensuhie bi ensu ahie bi gina wawudie num ebe den na kwala no watimi enya bi mesrawo bedan power specialist aba hospital na yemwa officer ho ana dodo na atobadi omuguso na yeguso nso edi adwuma ema dodo na nso enya ahoto ene anigye ewo mabrabo mu power 0244 54 44 22 0200 38 31 WhatsApp 0555 79 power ayar sabia prekope eti yare bia etete oni ompo ni paduan mu nyina no kompo a hawo mese osa ene wo woso koko yare bia etete wa wompe oni paduan no so no begya ni nyina ema Dr. Akoso Adua ya ene power specialist aba hospital ya ye krado se ye beje ni ahwew na oso ho etimi ato no ade ho prekope afei ye de ayaresa no ato ewo aboboa no mese enu ahodo ne foforo kra ana asaba ye wo Adua ya SK heba mixture boaw amane ne yefunu etutu no ne yefunu sanfro no oboa se eya wo ya aduane to yam na ajo ho anyi a koto Adua ya SK ni bi nanom na entimi emwa afi libo care no boaw brebo na bo ho ban srade eni fi infections ahodo ni nyina no hohoro brebo no siesie na mrenya hoden afi yare bia kwa no entimi me no na kotwi afa no so abeha oni padua enso heba mixture no ewo ho a wo a waye mre wo adwuma kakra wo te bre fifi bone te wo no immune system no abafom mesra hye ma na hye den ebra okopel heba mixture ne bi na oso wanonom na atimi aboaw malamis malaria duro ne waye mre waye boho wanu mu ato ntimi ntibi ni nyina no eno na anonom a odofo ebetimi aboaw amwasati agina abiem cough care heba mixture dua ya de no eboa ne wa atena no so ache nunu bi na emwaw na oso bede ho prekope umu eno mfini nyina no ebekọ amwa ohrawa no so no atimi enya ahoden mepa cho almighty jirikajiri almighty no eye emema duro mesi bema wanu magu ase ewo yiranum no pepebi na enom na intimi emwa wanu manyam beba na wo so ya fro mewura prekope 0244 54 44 22 0200 38 31 WhatsApp ne 0555 79 power ayar sabia nyina yare nyina yare sabia eno no enkwati yen na enkowu yare bia etetew no fabra na oso obedo ho krakra yo fabra na wonso obede ho krakra akoma mu nsam dwumedie utie yen ewo akoma 87.9 ye wo kumasi askwa yene city mall na ena eye enhwanimu ena wo hwe yen enso ewo onua tv omo ewo enkran
eye station a eno so ewo enkran no eho na mo hwe yen enso efi mo hwe yen ewo Facebook, TikTok na YouTube eho nyina na dwumadie no etwagu a mo hwe yen no ene enkomo a ye bo no eye part 2 of the yawada ye Mason efi Kumase aba enkran Kweman wabeye adwuma ede ama obi a efre no Akwesi Safo wato ne thanks wall ama na ewie 18,250 Ghana cedis eskai mu wasai no kra wetua bia aka 8,000 according to yenua beme na dia kan fama na bosumi nsia mu nie wabɔ yenua beme ya bonara wosi won fiska ne ma no gise wo san free Kumase ha eba enkran ansa na sika no wodi ama no yebisa ne se na anyem bia oba the transportation ubetua na o se mayem bisa ne nonsense question we ono anasem o kan ye na mebo ni repeat e dia ma ye no enti obi aye adwuma na betua ne ka chinchina achi age se woje check ono so se oni ID card ode ko bank e dia akwakoye withdrawal eno na akwakofa sa nsem anyina e dia ba asabli si yawada yenim senka bufuo wom no yawada efiada memenda kwesiada de okada dwen ho no anka abotoye mu aba na nkode enua be me sika e de amane biem anope enua be me to yen kra still scanning by ye free kire biem nso a ene de no kra de echen yawada de ene de echen yawada de no kra chinchinia gise yen Akoma FM ne ye partners yenye debt collectors yen jiska yen ta on yen blackmail no ye de radio ne di hunu na nkofo okure mu gise Kwesi Bedu on fi Kumase ensan brand crime no ma gini sika na de ya running mate MPP running mate ene ye de mobile money interoperability aba ka bia ugina bia na brochefo krat mi send ye mumu na kama Kweman eni Kumase osije se wo bank crime e ho komo ba bia ya bo aduru no na ye dui enti say 3,500 na wokoji ana say 8,000 na wokoji aka ono 8,000 udi oni se usika aka no 8,000 inti eno na woji e say nkran no so executive producer say me nko na wa na ka pesa wo nkran no nkran de me ampore ne me pesa me de moko wonya wadwe se obeko me de bia me ka so mfim sika nsen ne me na wo si me de membla no na me hu kwan a me hu amekwa asempapa obenye de ba ka kire me sa na danfu ni sika no se na wo ka no o wa brechi o de sen no asase okotoyin na danfu discussing ne no o kana asase ama no o discuss ne de no de ma ho okay sika no o de bi ma sale de breme okay na de o ka no ono ade sen ne ohene no ende o de sende ohene na ono de otimi sende ye na wo de je so oba bagiwe hu sa na wo se kwata ne fa nkomo ni wie na de aka ne de ye ni police fo ne lawyer fo na beto aso behind the scenes say ni kwata no kra no o ye de anu na mede badam no nti se stila na odidima atem na o ye de o ye last me fi akwa no na madam fu bi o so duro onu bodo ya anyon boy na o de frem e fra anyon boy uko tom de a obi a anyon boy any anyon boy we de o ma ye wood boy wait me anyon wo bra yi so me ya so mo pa ba impa wunyina o se enu me bia wujai oh okay se obi fi o tom no fra o tom ni efa ekunvi o tom hono mo ni shakitikiti na tuna na da na mama bi ja so bon no me wi school o tom na me ko so adwuma nkan na aba ekitikiti bi no se onu si fi ekrum no oton pan no nkan no se anyo boy nkan kro ya ba mi nkan kro na osun ba anhwe hu ya do nkom akwana asmo kam ye din adwene ho na mu se o tom ko se da me yo ho no me ntumi ede ba nkan okay no se meja bibia so den ne nkwasada me yina anje me ga kozi safo no matumi akonfi ono ahwe amekwa de besin ye obaye iron boy nsam no ho amati de se iron boy de obaye iron so e bema o jemani me okeso ni mukwa o ntum sa ba misika ono be na so odumi ko police te me niska police fu matiti ama police fu na de police for entity scam ma me pacho sa allegation ono yes na metilike ma ono na oka se na dan fu police for na mo musika bi o de mesro me ye na fu police for me pacho ye pa se ma ye be kwa akonya case bia with police for enti eno ane se wo ji usika o de me yemfa police for ni mbem why what you say enti say no o hwedro ni front no se de
On ka jem so meka cha ntaman ka asem wo no ko ma mfa ma radio so na no so no ma film phone so ba oni mi di nkomo wanche se wo nko se obama ya timukwa ya ko isa fo no ho eno ye de ne tema o kan chem se obama ma timukwa ya den ayo ko de ahi green pepper na red pepper green enye ya wo yo moko meso ho no ande ano ya pa mbati bi egu no ho mo bati egu no ho nti madam burga chem se onye ya o oye voice message kwa phone wa ha bonzo meti tv so kwa madam fu mo de message kwa se onu kwa se me yi wo nka memle so edu na mfa nimfa baby that's ba se ehu hia se salesman de se nka Modma to ko shokra na abonudua bai. Ehu hia. Na nka ni picture mo wonu me. Mere ko nsuo bi hu se ko sisi. Acha the picture so de yeso ye wo bi. Nti nka ebetimi edna to so kra na amansan nyina ehu kwesi safo kra ye kana sem. But ye do respect ama wo de on respect hu ba ko sei. Ai we de mesipi maka. Umbu hu ba ko. Ba yen ya respect o. Nti ama up to Thursday say di ohuni nefa abrantie ni sika efama no enti sa dey after ya wada no di ono apeso ye so di green pepper ne betwu hu so di ginger garlic akekedro de akeka oriti bibia bi obekeka bom no da ye oho de oye warawa asema yo mamefa Akoma prisons achade no emfemu ai ye wi ani ebie ye phone lines no na mo so baboa ye nua ba me ye bia na mo amwo nkran no mo beboa me akogi ni sika no e de ama no eye Akoma prisons achade yesi afi Christmas no yepese yekoye yenuanom a omo prisons Kumasi Central Prisons omo na afi yepese yekoye omo adoye bebre wo ho eye nokre omo di bone na omo ho bebre enso wo ho no ma ntwato so wei ni die isenya asem na beba na one ne ko na bibisi sese ya na oh no de ebrim die no de akodifo no de akoda prison bebre omo ho no ma saa ena amoma kwa akoguo no enu ntini esi afi yepese yekoye omo adoye no etu wo emu wo anwa toilet roll sanitary pad gari beans ebro nkate ayanyam bia ye di bia wo de beye adoye ayesu yebetim di akoma yenua no mo prisons wo de braye na ayebeji de yempe eye energy drink ene drinker alcohol ensa ebro ewom na emom doko de esichire de ebi de wo de braye na ayebeji ni nyina ni aboaboa no na nyame ya aduma 19th December Akoma prisons achede no na ye de Akoma wo mo wo ntade bi so a wo apa ho ama untimi enhye mfa nko ba bia biem yenuanom omo ho ne de o de koma omo a omo beje efi 18 years ekona edukọ ni panyin fie so wo betimi e de abreye na ye de Akoma wo mo o kwan wa untimi mfa niam ya kekan nyina ebi embreye ne a wo betimi aye ni momo ye de yenkasa je se obreye check da bi wo de tuye mobile money number no so aye beyi na yankasa atoto niam ni nyina na ye de akọ 0530 507 849 0530 507 849 edia ebeba no eye James Agblevo Akoma achede na de na mihu oyeyi so kra 0530 507 849 eno ena yesremu nyina se bebi amowo bia no madaro mamondom ye na 19th December yentimi enkoye yenuanom a omoda prisons no adoye yaye bia mekunafo yaye bia ma yenuanom a omedi dem afi de yepese yenso yekọ prison na yekoye omadoye senya Bible kan ye no say meda prison no wan bamba mehweme ena esuafo ni bisanse na Nyankopon Jesus Christ da ben na da prison na ya mbehwe so wanya ma onua no wanya ma me yenuanom nkrimufo nso nim say zakat eye alms giving no eye ade a eye mu pillars of Islam pa nti afi mu nyina mo mboaye na yentimi koye adoye ewo Kumasi Central Prisons yedamase mo amodemo dia kakra dia abreye ni nyina nyame ehia me se wo de ba bompa yeguso kan we bisa de eguso sanya wo gidie se wo kwa sorry now to collection ana wo mox na wo yi obo afore a unim de imam ne de koye unim de sofu ne de koye ba unim se wa ya ma Nyankopon no na wo te ho nhira no be ye we nso fa ma Nyankopon na Nyankopon na nkasa nso obe ehira
enche bia Robert na sene yakoyabo na your numbers no 0243114497 0243114497 032249835 stubborn kwesi safo say yenya ne dian na sika no onfa ye nua ba mi esika emfama no to fra yen na so wo kwan bia ye mfa so won kran na beboa ya me akogi sika no so a eno so akonya wo ho fra yen na ye monkomo. Hello, good afternoon. Yo, Pacho, nyami adom na also eh. So that time ko am na am try program am ta tell me Yusuf me ka so ti adokodachi. Adokodachi, ye da si Yusuf, wo ye de. Me ho ye pa, me so me wa de me ti ye no ma de me ti go India me ni ana some person me chere ma de. Also ti be ye dey. No. Ti go India me o de da me pa me hu me kapa. Okay. Yo. Boy me dey on for boy me sika ma no. We dey on for me sika ma no. Boy me nya abotia ma no pa. Na we no kwa won ti awza me ti awza mu kasa me sendera na me pa ese me mawia mpese me ka me awza kasa so me de me ti afi. Okay. Boy me we ti kudu boy me ya ba so don be de gaskiya ba ka ce yi ba. Eni ti ye me ka samba kwa cha me mpese me sente. India kasa me bi kasa ba ya o se ne bra. Obi a oni bia o ka beto aso me de na me da wai. Ye da se nyame nshraw. 0243114497. Hello, good afternoon. Hello. Hello. Me pacho yemfa call for 0243114497. Good afternoon. Hello. Hello. Yes, good afternoon. Afternoon. Yo, pacho udi baby ao kasefi. Me kasefi tamale. Okay. Any so opportunity to number in the sika man why? Yo, yeah, that's it. Mammy, now your friend say. Your friend me, Aunty Mammy, what am I? My bum walk rapper, me buy no run a minute Kasa. Yo, any Aunty Mammy, a rabu in a bow with yeah, that's it. Yeah, that's a pan. I mean, Mammy, no, go to Tamale buy and Mammy says, Yanni. Oh, what did you call no Casanoa? Wa jo so why ma me catch some Mammy no sit Tamale buy and Mammy did that ya say nana. Or then I send that to a woman and we say this is the brain. Okay. Only make us some Mammy. And you say, why you say, Papa? Why you say? Medasio. No penny nana can thank her the book me case. Your booking, I'm a boy, you bring a showcase. Why? Mate, Nana will so close to you. Come behind the scenes. Why? They are share. They bet me I get your boy one sana. Good afternoon. Good afternoon. Yo, Pacho Udi baby ao kasefi. Good afternoon. Yo, Osha TV, Pacho, my TV volume. The face is a kilometer crowded. Okay, yeah, tell. Me pacho say Osha TV na o frɛ na wa ma TV volume na conform kra ansa na oni yakasa esa na response na delayed. Good afternoon. Good afternoon, Tibi. Pacho ho ye de. O ti e go to so atama na so mu na ayo. Na udini baby akasa fi. Dansu Queen. Watch dog. Yes. Not competition. Why are they Anna, independent person, independent person, I say, Babu, I can't be never become the papa, and never be the come. So, we be a mamma, and he can't be it. And my dear crying and so. Now, the business, what said I'm wearing it out of top on the offer. You can't be the okay. Oh, 1 year, you know, on the so you can never call my bobra. If you know what our name, you know our first row, we do a country in the show. That's enough to sit up while I'm arguing. I got our first offer, and the boy in a bro. And I had the mother back, man, to see it. And I told us, no, at the end of the year, so I'm a big time. I told them to me that I had my brand. Can one here, which one into me? Well, I broke up and I be like, I'll bet you have been to me. Anything,
Wasa fanka everanka adaje any sika e kano. So, kale ni papa ni mo a, na wa do amano ni nzaka. E bi na bro. Yes, the man who was a man about to look at man. Oh, sorry, dance queen in Kafra went to me and Chaunia. Sorry. Hello, good afternoon. Good afternoon, baby. Now to say, mammy. Yamia do me where now sway. You were the main quarter, Mamma, because if you two press or central, you dear could you who are doing with Yammy. No crane, Akoma FM, any on your TV. People press over there will be where you are, Mamma. Yamamu, any adjuna. Yadamasi. Now, if you maybe a cacama can say. Mammy Yanwa, or in the case about Hono, and call Quasisa for a Accra. Okay. If it's a Quasisa for a Wardindia Wafa. Say a branch back on you could do on more. Timopo, Wabasa branch on so a day, Juna. Ain't a quaint to the fast to discuss any more pep prod. I will Massamano. On your son in Chinicamano. Okay. Many say to Chisicano from mobile phones to Manua. Then a branch of it make we at the Abonabra. Nessa or two on me a crowd there. My manoma, a branch and I've been penning it through. Okay. And Chicacama can say more Benny, Munchina, Namunjamano, Madame was that's a truth so proud, so for Yamin Shamo. Hello, good afternoon. Good afternoon, madam. Yo, Pacho D, baby, I'll Casefi. Pacho, your friend Thomas, a Dibenta. Okay. CEO for Giga Himself and Giga Foundation. Giga Foundation, Yamin Shaw. Yeah. Yeah, Akoma pa, Yamin Shamo pa, Akoma pa. Most of the boa, a full form of what children. So the way to Christo Kyle, what is a really tree of what children want. I know what they're also working here, and I'm really a film. Now, the make kind of say, if you are human, let's say what one piano car, over piano, Mahoma, the little Sugu women in our solo, a best sector. Okay. It's not say, and now you can't have. No, we don't want to be able to make Kakamano instanta, like a Sapadi, a catcher, when I come and turn them. Okay. Let's get foundations and also a work of filling and car. Okay. Pacho, hold on, producer, no Casa behind the scenes, why? Into hold on, no Casa behind the scenes. Yeah, that's the part. Okay, that's the part. You. 0243114497. Good afternoon. Good afternoon. Yo, Pacho D, baby, I'll Casefi. Pacho, I'm the afternoon, a crowd of human. Or say, yet you. Pacho, my country boy is not on my crown, while here I could see some fund in the brand sacrifice. I see. A flash of demand. Okay. So, Pacho, this kind of man on the man of French. That is all person be money on your day. On the man of French, so some time now in Damanaka. Okay. While here no price or all in the best sacrifice. Okay. Yati. Yeah, that's the Paminia Bema. 03224-98035. Good afternoon. Hello. Hello, good afternoon. Good afternoon. Yo, Pacho D, baby, I'll Casefi. It's me, Obodai. Obodai. Okay. Obodai Casefi Hifa. I'm Saltman. Saltman. Yo, Pacho Yetio. Pacho, Patana dear, Minji Sika. Minji Sika, man, Papa, now call the Mubu down flat. Okay. A serious one, it means Sika, man. Yo. But no, I already say, a virgin in fact, let us know the Minji Sika. No, I'm not looking at so many. All right, you. Yeah, that's your body. Hello, good afternoon. Good afternoon. You. Udi baby au kasefi. Because if you mangesim, but from Atakushi. Atakofi pocha yeteu. But so, brother, no. Mama quotation back on Fanjiniska. Deuteronomy 33 verse 11. Deuteronomy 33 verse 11. Okay. And I did 12 o'clock. Also, no, on time, one. I said, I was a rabbit shaman, what you so. Naman San and Juman, so when a rabbit was sorry, chairman, Lincoln. You want now what time, I'm one sorry. I can only Papa. Okay.
Something here in the bench. On my mother, no, Sola, and the 12. One kind one Jeniska. Yet, that's I. But yes, that's it. You. Hello, good afternoon. Oh, Papa. Maybe you do. How many? Hey, and you're the milk quampa. A hobo called ye. Akoma, and one five bonnet as she is. Many die Bitanya. That program with my bucket. Okay. The blood may be in the church and the Bahubi. Now, and Sema and Tribunano, my Mediterranean Comuna, or my Jimmy, that. A fair for our own Communano, your more Communano, and yet your Magdalene and Omoka. Owura na ode abrantie no eka no enye wono nko na sa asemu ya me da beka no ekwa ama no ekwa pasiebu nara a omo tika wobudie sebi tafrate enye chewo sikanti ndu ofo kwasia na me di kan yesi obrugu pa no fasoso ya na se atikin epe moja de bloso a ya di nsuo frama no na se ni mo susu entini wa etete ontuma we de na bi de coach me oni ewura ensem no doso papa na ngofu ogula ni so no o doso entini kikan na se de be ya ngofu susu ebebem openi na wodi asemeti no o ka ti owura ni se onu die o mo owura no entini na ensensi kan ho na wo ma ne tapi ya wada mami owura no wo chinkran wanya se yi okay le dap ntini be hu ye be hu ne tenten ye bu siafo ne ye ne ma obi nya owura no kafakire okay ya obi nkase pudu ye den enhye makramo ye da se na de o megu be matwatwa so. Good afternoon. Hello. Good afternoon. Good afternoon. Yo, Pacho di baby Alkasefi. Yo, Mikasefi wasa dumping. Sa hoboko di. Hoboko na mi bia de fami anu me mpa ocho. Me mpa ocho. Professor me mpa ocho. Di na de pa. Ka bia do. If ya mesem le demasi bi. Mum abantu no adwena wa fa no. Ni se ya adwen papa. Nti ma ni do so onko no. Na mo ha no me nko. Okay. Ha, se ni permission. It is also inclusion is can on now more the amran. I believe you are for the ones and riding papa. If you not, you should crack the one that can read the massive be. You know, move for quite a number of the born, not granting water. Yeah, that's it. Men poucho was so. Yeah, that's it. I mean, shroud. You have about 3 calls be na Yaba studio. Hello. Good afternoon. Good afternoon. Oh, would you baby out? Okay. That is the second card, Western region. Second, if we had one as papa, your papa, we're gonna have. The second card, papa, one. I'm going to the church, so that ventures, I want to call the Uber station, the offer car, Colibon. Yeah, too, Casa. Area. Now, what's your requirement there? I bent on the program 75, 1 country and donkey can. Yakupon, someone see a few years, I saw any Yakupon. While we got a quick about a family, the normal progress, you know, the family is about the sana. I can't get a forward to Moko, and that's it. I don't kind of connect Bokwam, Pa, and you're trying to mean Z 0243114497. Good afternoon. Hello. Hello, good afternoon. Good afternoon, oh, Pacho di baby Alkasefi. Don't call thing. Okay. I said, I did it again. Madam, go and can okay. Yo. Yeah, that's it. And crying, they say, so we are afraid, yes, men can't cry ho.
Listen, cry hono adweboni aba kwesi safutim. 0243114497. Hello, good afternoon. Good afternoon. Epacho udi baby akasefi. The problem we do kasafi weja. Weja. Yeah. Yo, pacho yeti. Yeah, me pacho say akwalo bwafo anka on famba munchen. Yes. It is say even to be can be as is nipa to eti no ho a. Na waka no na mo mo no ko. Papa me say be be si bia no. Let's must not the one dance here. But me kwa mo nim adwen a papa me be afa wo. Okay. Enti se be ya mo so me no na eduma na mo ye no e be kon kan wa ba bia be gi be nti. Me to be kan mo. Okay. Na me nko. Na me ko in baby. All right. You know what? Yes, you that's a pa. 03224988035. Good afternoon. Afternoon, madam. Me pacho di baby akasefi. From the Cafe magazine. Akasem meet you. Yeah, I am okay to meet you. I am a crab. That issue is 30 of this is a crab and I'm the one mother so kind and I'm magazine. So, okay, for this canal, I hope say a bit better squad a man. If you prefer what they are, with man as staff watch and as a police for, I'll make my priority with the alcohol. I'll go do this car, everybody will. Okay. Because when Germany has to be no one's a boy, so no better, man, so no better. And at the radio station, so no. See, I was the cafe, ABR, oh man, 1 week and a 3 days, no could do this car. 1 year, and at the first can I be better. But you know, we first you could be beer. That's why all the station, so no. Any problem, okay, God, one worker. Because so my phone you for no cast money just to click on Saturday. Okay, say o man up to Thursday. On funny second man but one threaten say bibi beto no. Why? That's why you need to move. And I think this is here now. Make us be on our cars this thing. One threaten. O see o man up to Thursday. Now funny second no. Mano. Why? Yeah, that's if I show you. I can say we hear the pa nyame nshraw. We put power the power for the nyame ntia. Yeah, that's it. Okay, yeah, that's it. Yo, ye try your ho aba ye ba bewie enkomo no e wo studio. Hani ki yeti na nti na eden ye koye akula ni yis kan so wasema ni face kan mo face kan mlefi ye be fi an waji scan ato honum se adechi a nti adechi na okachem se memmenji check kan eden enko bank nka jiska na meka chen se me Ghana card a eden ayila na unu sa ba mam check wan man na nti akọ hani ke be friends ayi mensa akai mobile money awaba waji mobile money na eden out to them no nti wanji mobile money na to them waji scan na eden out to the mobile money scan na kaji no waji out to them nti check no minim Ghana card ama eden magwe kai score bank nti ono an kai ni scan farm ada na mbaka se a chen rough memory obobu me de mankasa na mbisa boys na me no ko se sky am no bi o mo no so mo do mo bi na meka chen mo do mo ko na nka me kwa ho no nti boys ne ba kumazi na me fra madam bi ya funa sare se adwuma na mbe sisi na akwa na do oni mi ye na madam funa se me mbre no ho no so akla na me ko no me miska na me de me de faka ba me be kumazi me fra no kwa onfa me ko me fra no kwa onfa me ko ti dan mu ye program si da bi me fa ma asem mbotum ani se motuma ye de afra no waji biska ma ji se mo fra ne okoso onfa ma na another stable na metwa na ma de metu yo when ye na minia benin kwesi bedu momo wa kwa abai na kwesi safo no onam ho anu de na ehu kwesi safo ana madam fo no memiska na me de faka abai na asare ana me so na ma medu hu no ente ka wa hin na kwesi safo do odemeka 80 million 8,000 Ghana cedis eduma no wo ye no for how long okay my friend say yan be 1 month to 2 months no wo ye eduma okay ena wonyanko na onam no do mehu kwesi safo ya ka kire na ma ka kire no honestly onu kura kon ho no say check na odumam na me reject no on fama no nka yiska na dem fama me wan fama madam fu 6 months ni 6 months 6 months ni enye kwesi safo scan won tria 6 months madaba abadam no
6 months. 6 months. Na unnim ni ho won kran ho. Menim ni fie, mekọ ni fie na ni fie abontin baby park na ka ho na ye po adwuma ye bo net. Ye kọ akura dan kro ma me yandam. Oh. Madam abontin baby park ka na ye bo net na edidem sa na. Ono contractor na. Onye contractor. Oya abade. Otwa block to wo Accra ho no. Accra ho. Oya popular person na. Oh, there me kọtun ho de me chere ele ho de amanfo nim no. Amanfo nim no. Enti mo kwa hye adwuma na se na Langat bae na ombebu mu no. Mo almost settle ye. Na mo sign call biem. Enti wo man na odi omu fi Kumasi ase call sen ka mo koye adwuma no. Na omo ye sen. Ye me ense na efi ekoe. E na ofa sen won. Ye kwa nso na efa Messi for 3 wo ho no na labels 3 e kan wo. Enti 18,250 na o ka che kosi safo se we na ye mo charge se mo beto fence wall no. O ka ho yare a Kodank Herbal Complex. Eno de me se enam yarewa syphilis gonorrhea. Ene de keka wo nyina. Eno ane Dank Herbal Complex. O Kumasi Pechi number 2 City Life Hybrid School ho ena obehu wo no mo 0266593330 0244017556 Wembat tablet A2 yemu sunu nyina pinwem hookworm dwarfworm threadworm Wembat tablet eno ye mpanyufo de Wembat suspension eye enkra de nsuo de no pebi e wo pharmacy na ohu ento era Aunty Bea me da se power specialist herbal hospital Dr. Kosia Duaya o se fanyare woni nyina abra na kache fa beguo no woni nyina ho adura o de bepepa at the te e de free ho e ba na hepatitis A B C D E F ko C Z o ni nyina ho aduro enti se hepatitis nko na hawa o se fabra na wonte emfiri ho ma na afesu o se liver na srade adore ho so a o de ba wo ho aduro tatashe ho sciatica yade no e sort to asinti na e twe wo gina fa ko a wontimi kura ntu na e ba hwe kura na wote ato no e no e sciatica no Dr. Kosia Duaya power specialist o ho aduro se dompani mu abu se ato afa ho se bra no wonkansie ni emfama also yade na etete kompo e na be show minimu se bra na wonfa da bibiduro no tatashe no emfa enyisa ha we nyina emfio ema enkrabata ne dɔɔso na mum hye ne nso ba bia wo bia no na wakɔ ba bia ben wo Kumasefo monko feyi ase Lake Bosom Twekwantempo ne so wone Jasbo filling station e na hwe ni mu aya aka che mate ni so besi wa ya junction enkranfo monko kwabenya Pokwase ACP Main Road Nata Krade Fonso nko Anaji Estate woni Anaji Me Primary School no na ehwe enimo enupa bi ode afri na kachi aba enie edua ya heba malamix eboana to malaria fever na afa general body pains nyina ase e de amount hebatin herbal powder na afa ne mixture ebeboana busu immune system no jirikaji herbal mixture yememedoma problem anum bie na edi omensem cough care wo ebo wana asoso omfo bo na wojo nso ho no no madupa eye cough care herbal mixture I free power specialist afa edua ya herbal tonic wonu mu ato 90 minutes dia aya num bi no wonu mu ento so ubenya biato ewo Misty Heba Apidank Heba Freddy Mens Danny Heba na afa Colinac eya Fred Dr. Kosia Dua ya nankasa no befa no wakasa fre no ewo 0244 544 422 and afa 0200 383831 and now the WhatsApp nenso audio kana person send efafa 0555 797878 myself travel consult sebra no fa wontu kwan ne kalabulefo na doso omo adoso se de kwasisafo ye ya wo bu amanfo twa amanfo abeyi mesrew enkoma connection ba bi ma connection ma bi koyo frakadam se de ayi akwasisafo tinkna ho no mo jei enti mindset travel consult na mo fa nkopie mu country bi apeso koso bia no o ho akade e ho beboa wo kona aso bia apeso ko US a na se US de no o ye na enye yo beka a kirew se ma mi papa US de enye je na emom Libya na obetimi de wakọ o pa na odo kọ ene wo kona ase Canada na apeso kọ a e ho enye yo beka to se da bi ho enye ye Germany obetimi de wakọ US na metimi de wakopa ansana wajusi kampo aye hu processing na e de ama umpewe na opede ko ba bia beka no kra kyewo eho eye mindset travel consult eya omachi kwan ni Kumasi airport runabout police station wa e no mo ebutu from e was 0508 368975 and 0302 98 0302 9083
from normal NJ was so na bibia so entimi enkonkan Currentic Ventures omo na de nupa Zahara abedwa so ne sent wo Pedro papa nomwa me kanfo Zahara Herbal Products ena de ama wo ye wo Zahara Herbal Mixture Hindi Herbal Mixture Zahara G ena afi Zahara Man Capsules pebinom na entu nyalo wanyina se ema wo de me se da bia wo sorry a de eya obia no ko pharmacy chemical shop ena afi herbal shop se ben wanyina no kwa chire wo ya de nim wo chire mu a wo se o Zahara nu pani bi ombe hwe nu ni nyina mu na de omode mawa ebeboa na tu yare na se no omo agi e di amount dodo mu dia na wa frem panyimfo e was 0246 348334 and 0248569335 normal angel so e ma wo enupa se wo pedodo atumpo no omo de bebrew na onso wanya wayaresa ene wahoto Aunty Bea era medasipa nti enche bia pegi so ba be kan ye ho na afede nkomo no yaboni nyina atofa na say o kasa de twato okra e wo sro ha ene say de aka ne de behind the scenes nkomo kakra mo kan say ko isa fu ma hwe ni din asodi na opeso ye na stubborn na stubborn obi ai bi jai na din na maye no nti so say sena na aka no say ohwe atu yawada so anye ya ande anamo ho a yibotupa wan kasa botu ana yen yebotu oh ozan say ibi na amanfo ofre obi aye wo de oka me madam fa kan bibia ne a kire me say member na nchi ntimo kwanya no ho nti say asode na obaya ande bokuno ahwe be se no na painting black na sabo ko de ye kokko na wo pentu kutugu do betimi ayo tuntum sa ye be painting black okay eno na chese menti asio etiefo so nti asio onu wa no so so stubborn so obi yes obi okay basa unkune de kune me kuna na kadada nkisa na kama bonu dua kula dada okay ehunu ehia man bi kula me na bra me fi akra ba no me na fuka no so me transaction abmfa nko eseye me nko bonu dua ando ase acha week pepepe nsama fuboto nsa afra no no abeyi ni ho ano na wo kwasama yaro nsu no se obesan abade a nara na nsema ehunu ehia me so be yesa bo no na ema weni ayo ya ba misika na me pese otu misika na mi jana so oje 35 na oje 8000 meji 8000 se ejuma no me ina nka ne 35 8000 me ne kan ye okay all right ye da say nti ye nua be ma no enso be bia ono ode na no nsem esi eno no ye de ye call no diplomatic way ye say ye ma no up to Thursday say onfa be men esika enfa ema no because ejuma ye ni bia efata na ketua no ye stubborn dia de yen ya ho de betimi a ne se ye de be call police station na police for omato aso ho na emom se ye nua be ma kwesi gbedu o se obeti beko na egu no ho say ye chili pepper say ye green pepper say ye green sauce say ye moko pink ene de ye ono an personal decision ye be wie no ye the feedback no ye de bebremu ewa ha era enkomo yi Aunty Bea tiefo na moje so a ye nkwa yanim ye de da bia meka metena se ameka wa ha se ye ntan nipa ye tan asem na ensemfo de ye chini because adia papa yi any odia o send bre yi any mpona na friend so oni di nkomo ono na hyase edidi atem na mo nsem hunu na mote wona de be na nonsense na no pawe na bebre kasa tenten toponko be me nei wanu o yi a wo so ye gentleman no self acclaimed gentleman na wa betua usika no wa ba betua so pese odi ho te nwan o pese ye be kasa wanim o pese ye be frɛ wadan wo ka eye sika na wo de no eka na wo de we wo meto ade o so nto na ade o ma na djuma wa ye djuma na wie enti won sa me pa wo che wan sa na de sika ma na a ya frɛ wo ne wo ka ne bɔkɔ da ye frɛ kwa na ya ntoboase ene ye frɛ wa bufuo su didi atam rofrof ne ade se bi panyimu nkasa sa na ke ni se onyini ye bia ye kra ye be panyini ase ne bia iska na abedi
amen council so high kwa almost me and kasa asem ni bi obi an di favor nya me ma no ene na mama ntimi anka nya san ko bete pa enti be ma nei se won pe na asem mpe ne toto mpe ne no a fa ni sika ma no me da na me kan a kire ne se ono nko ade nke yenja ne ma ne nko nkana na emom ye the reinforcement ya ye ho ye be ko ye kon kana se nye ye be frɛ bi afi ada media general ho no ma be kan ye ho ne akɔji sika no ba be bre na so se nkran ne de ma ne nko ye mo no nko na nkenko na me suggest sanke be kode a se ye mana kode a ye wie ne se gina ye be se ye be kwa ye ne nyina na eko se ye team ne kɔ na se ye nso a ye be free reinforcement afi oba bromo na full so na be me ya free reinforcement afi media general no tie nya captain smart kan ye ho a aha ne de na die ni mu ne yakwa akɔji sika no sika no de a obetua mama wasre osu omuna ye be sika no ojuma ye ni akatua fata no yentan nipa yetan asem na ensemfo so de ye chini enti be men na kwasi safo yi akwasi safo okweman be men na ma wudin ho enhia mpanyimfo sisi ebo wudin hyemla due saa so ne ebo din etu mla gu so adue enti se wo mpa ne toto empene no a na wo mpese wo asem be TV so ebeba radio so a na wadi hu ni that is it na wadi hu ni 8000 Ghana wo se nyeska bia we ska bai enyeska bia so ntimi ntua na no wo gentleman na wo claim se wo ye no ene de yi o se anope ma disturb no awade ye ho say your friend no pan edi adia oye sikani edi adia wadwodwo ho da na modi bu radio station if na mo ye debt collectors ye ndaika ena chese de obi apeso no ode ne odwan pe no de fufuo bo ono no be ma na obetena he wa carry ne ho ahu se aha na ode ba ebeboa no aha na ode ba ye betimi age na ade ama no wo hu obi die se yetimi agina mu ama nipa kro nsa aka de obi a pe no ye means of say obi beji ni sika ne de edwa so bebre enyo na be chance of fanko say police for class be ka to so bon daika nti se na chese ahiegu ana anshingu waso wan oni lawyer sika ne lawyers ene ye enti ye be frɛ wa sika no ene ye frɛ wa oni ye kwen ye mfa ubiem but sika ne so de ubetua ye man kan ho but u sika no ebeba so wa sika ne ba so on nesi we mran kan be sika no enti so wa sika ne ba ye so de papers no ebeba ne bas no so akɔje enye san so de famo mo ye so be ye de papers be famo mo no so agye papers ene de wo de ye back case si de ye hwɛ ni mo yen ka kra nka wo so papers wa brantie ho wo si ono mbra na mun sin konwa abranka wo so betimi abasa papers ni hia opa dia to me me hu ne say nkrata no part of nkrata no yes me hu ne say we ye ayi bese ayi bi papers na ka wo we wono aha endimu okay dia wono wanya main papers na wie yes nti hu ne say we ye bo amo ensai hwe enti na ode anu gina so say na say me kra so me nkrata wo ne ho oboa sa nkrata na wo bra yi wono on fa nya hwe okay ehia no but ehia no korasa enti wo de nu gina so na ye say ene e bra na be gina so menje media yi who this kind of beba now so kwa be fa so beba be jo papers no so afa so wa be ji asem bia ni wo tie adwa Aunty Bea boko obiem shara nya boko sa ye papa ye pa nti eye dida ho ana se eye bodameni ate Aunty Bea e kam ya ko ese sa na ote okay meni ni nhia but sa na ote dwani ahantan ene asisem e wo na afa yampa ne chew ansa na no watue ska no hwan na de chance abegina so on man ska nkoto aduane ndi mia hwan na ye ni maid na hwan na didi wonu ni bottom eye adwuma na boy no wa yama no sebi onam enya se de na ebi mu nam kwa ho mo ye ne se mam sika na wakase won pa wo chow eye adwuma e na oyeye Aunty Bea wo krom ha obitim ko wi komo magini abo no ne yakuno ekom ni ahokyerento obitim ko tena choba na wo to ede no timi wi a metua wo ka obehu ahom na oyi afa ho ne ya che ne ya papa na so aden a wa to aduane na wantua abranti e de wo se da bi me de me wi de bebo akọ mama no ene wo be ye adwuma Aunty Bea so obi a wo ye mesi adwuma no won kan kyerɛw eye adwuma de ne papa adwuma bi e de me nya asem ketwa ewiaba wo gina mu nsuo to a wo gina mu sabe wo ni time a wo de rest because wo pese wo ye nta na koye baby foforo no abaye adwuma almost 6 months so why na adwuma to obetu Aunty Bea nko atwa dada na mo se digitalization said dey mode of payment yes say cashless paperless and no se was send scan to no phone so akwa yi na ade no pese boy ne bank no ni si enkonya asa no ma yen kata so ni sika ma no why na chere ne sa ade no ade a wotaye
aso wo ska enye na adwuma na oye yo eye wo bi otiabro kire bre e na wo ye boga wo na adwuma so enye ne dia onsusu mfa tu ne ho e dia na konfa no chamba be Aunty Bea owai okoje eyi aba owahi owahi matusala wonya asen enti se wo me 8,000 is not anything for me pay him nisika no wo baba beje mabeluchi mfa Deuteronomy 24 verse 15 mo na mokọ aso na mo nkan ne tie makan onya fanto so ye kan okan aso okọ asori okan him his wages each day before sunset because he is poor and is counting on it, otherwise he may cry to the Lord against you and you will be guilty of sin. Aunty Bea wate osefata na ketua oni bi enti ne wabeye adwuma wo pen sika dia to aduane di aden na wo se wo deny no nti abrante woni ne yire ne ma omonko ye den aso wonam ho no wanya adwuma yaka se ne mranche abo mo mpa adwuma enso wei dia wo se maye adwuma aden no pese odi ne sika be ma no kwasi asafo akaka bensem no eye ne yesugu so a eye no mi o eye no me from last week ene enya botan no wakasa because of CM pese begu ani masinti ene ama almost 5 days why you wadwen say wonya waso betwia me sisi ono obi kasa na kasa wo kan ote no ena dwen so beka brofo am santi bi dwane ai ayeka no ena dwen so opese osisi wo bu fa so sa brante ne nte brofo enti want to know the brofo from na ka ye nyina ye katwi utitwi kasa e ba ne say na akokaka walwale for kasa abramente walwale kasa on funny sika ma no ena raka me say on kwankra ne nne no wakoche na basika ne de obetua e wo so otua sika no okay yo yeda sepa kwasi safo sika ne de obetua obi a onim kwasi safo bia ka chen say ya boni di fiti ya wada nti oru kran nti wada Aunty Bea yes me pass me fa we ntwem ni say yetu yiri bi no wantu ebetu yiraba yama yetu yiri bi na se wantu a yebetu yiraba ene de makasa mo so ha enti ne tentene ne tietia nyina ne se yama ne grace period bi se edru wona se wa ma ya ntene nka wa ho brase mu wa oba so a enye sika no ode ba ya de ni fo nyini beto so be yo pe bi on fa yenko tietia bi ope bia on fa yenko ya de ne beto so wo bo se ya de to so amafo bebrebe frese nkwase ebu a wo bu mu okrom ha nyina eyo no a obi a bebre na beka ya fruboni ni masa me so be kuma nipa wo bu o mafa so ma ya nya hye nya che o ma church de no na nya nipa ketwa enti wo de ya hye wanim week we ya musi ya kana so so ntia ya ko ni ya ba ni echia o ya de ni fo ni beto so akwasi safu ya no wa chi na ni so de be bia no on fa yenko o yere o maame obewa busu apanyi so mo hwe TV no mo hwe Facebook a o mo nka nche ne se yabo ni din ache ya mo ni din so mbe ya doye ya mo ni din so mes kan koto aduane di na mom e ka na wode no abrante ne so wo gine yo eni na happy birthday fo bi mbre na nsa na happy birthday fo no ba no mayenko glam bite na makeup na onye wenimu yie pa emfa ma one fa ko ba bia wo ko bia eye engagement birthday party naming ceremony eye baby awoko bia wo pese ye touch we ni yie kakra edemawa glam bite na obesiesie ho o frɛ na obeba enti frɛ tina e wo 0544 46 6280 0544 46 6280 on se ye ka akoma chade na yeguso aye kana no na enkofo bi so eyeye adoye nti no ye nua ma mienu bi so ede omode abeka we say hu se ya eye Benis Baini nyame onhraw ena Sarah akwa nyame enhraw nti enne mo amudi musika abre ya ye de koye adoye e wo Kumasi Central Prisons nyina nyame enhra mu nyina yesi 19th December ena ye bekọ Kumasi Central Prisons na yakoye omo adoye nti bibia wo bia opesa wo de bedom ye bia na ye de kon emo anwa ebro nkatia yanyam fresh enkatia emore wanyam kra na frey ba beje entade toilet roll sanitary pad bibi bia anwa enwo scrubbing brush omo sapo chale wote chese ade bia de breyen ye betimi de akoye adoye bia no mo breyen na ye beje se wontimi fa to bibia so na woska na pesa wo de breyen na yankase to niama ye hia na eno so ye beje tomato paste ye hia papa Unifa Brothers Ghana Limited yesremu ye hwemo enti momeye yadom na enya tomato paste ni bi na yemfa enkoma wono mo scrubbing brush bibia ye beje wo sendi umomo number no anase umomo no edit to number is 0530
507-849 0530-507-849 odi sika no eto so aniama no ya yebetoto na yede akoma wo mo ntade nso aye dada wo de untimi hye no odi brain na ye nua no mu yede akoma wo mo na nyame afaso na we hiraw. Happy birthday no aye ready aye nkoma adofo bi enne irade de afe baako afe aka wonu mfie hu papa sofo promise say yenka na afe baako se yenka na afe enti miami ni aba ama ofa bia awuku ama ofa bia awuku udi wawoda happy birthday to you nyame onhraw Beluchi mpacho masandi nyina dia maw masandi nyina dia maw me komachi ana o si ai enti first one no eno no ena wahye ni kiki fefefe no aha ama ofa bia awuku happy birthday to you nyame ensha pa sabrede ojiwani wo Dubai o birthday no o se ojiwani wo Dubai inti ama nyame ensha pa ono na ya oye beat e ma me na me de betina show yi so inti ama ofa bia awuku nyame ensha na onye okese afei so minuanom entafo a omonso omudi omawoda Suzy and Victoria Donko. Suzy Donko, Victoria Donko, omoye Kumasi Girls 98 members. Nyame onshamo Suzy ewo Houston, Texas. Ena Victoria enso ewo Patase. Nyame ensha entafwe enfamaye na onye mokese entertainment prefect and her deputy entertainment prefect. Unji weni chance entafwe we mu okrom hanoma. Police becho. Happy birthday every 98 ahima fo nyina ho. Yese yedomu na irade enye mokese. Afei so yeko Asante Mampon. Cassius man ana Cassius man we every wodofo oba nana boatin a tie friend righteous or sene papa nyame ensha Cassius man or Cassius man whichever way there is a man enti nyame ensha pa say afi ba ko 75th birthday nyame onsha na onye okese na afi pretty little girl bia ono so edi na woda ohu akono baby girl onwefe eye Chanel akosia asumenin wo UK we efru maame we busuafo ene wadofo nyina titiri wo aunty Linda Boatima owo Denmark ose Chanel nyame hraw na onye okese na nyini ebeye panyinpa ha ne edi dwumadi ni nyina ebesi production team members no eye Nanabila Kantanka Spatus Kojo Sakode Beluchi Nana Yaw Emmanuel Kwame Vadi oti Era oti Peggy Enka menso ye frame Bichi Spiogabra ubetimi aframe Aunty Bea little abe raha na chese ye the sports no bro enyiwe fidie no emfemfri ha ye da mu nyina amase state of the art roof on top